Siseh, hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan vun tlaih ṭhan hna. Bawipa ni September ni kua kum 2023 ah ka hin Dawrthar sang hna he tlangau ti dingin caan ṭha kan vun hmuh ta ṭhan caah Bawipa min zong kan thangṭhat i ka hin zohtu Rungtlang au thawng kan mipi hna zong lunglawm te kan in don hna ti kha vun chim ta kan duh i tuzan hi keimah Zabiak Lian nih host bantukin ka ṭuan lai i co-host bantukin Pu Henry kha kan ṭhutpi lai. I a karlak ah Pu Fung Hmung zong tuzan cu dawrthar a si caah dawrthar sangtu in a vun dir le co-host dirhmun a vun dir le amah tu kha special guest in khan a vun ṭhu ve te lai i tuzan cu keimah Zabiak Lian nih host ka vun ṭuan piak hna lai i cun ka hin co-host kha Henry a si te lai timi kha ka vun chim duh i tuzan ah dawrthar sang upatmi dawtmi u le nau nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. North America cu kan theih bantukin caan pek le caan hi a har ngaimi a si. Rian le khai cio le family le mah pumpak herhhaimi tete tuah ding caan tampi um komi karlak ah nan caan cheu in dothlennak caah kan ngaihchiah chawva lawng hmanh siloin online zong ral kan doh ve a hau timi thinlung put in nan si khawh tawk in nan caan manh lo karlak ah nan vun pekmi cungah Dawrthar sang nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha Rungtlang au thawng aiawh in vun chim ta ka duh. Hi biatlang biahram dom ah vun chim lengmang a ṭha rua tiah keimah pumpak zong si ko seh Rungtlang au thawng nih kan ruahmi cu Rungtlang au thawng hi zeidah a si i zeidah kan hmuitimh a si i zeitindah kan kar hlan timi kha vun chim pah lengmang a ṭha rua ti kan ruah caah ka vun chim ta ko lai i ka hin Rungtlang au thawng cu CDF Hakha CDF Hakha Sport Team of North America nih form mi a si i cucucu tharchuah lengmang in vun kal cuahmah a si i ka hin Rungtlang CDF Sport Team of Hakha Sport Team of North America cu Canada le US fund in a ṭhu diarmi kan si i Hakha CDF cu zei pawl dan si ti si ahcun Hakha khua i khuasami vialte le cun Mi E peng, Zokhua peng, Senthang peng kha vialte fonh in dirhmi a si timi te zong kha a karlak ah kan mipi nih kan theihpiak hram law timi te kha vun chim ka duh i dothlennak cu kan duh ruangah si loin kan liang cungah a tlak ruangah a herh ruangah vun i domh cio a si ti kha fiang tein kan theih dih ko caah a tampi vun chim nolh hau ti loin kan thinlung ah a chia hna selaw hi kan dohthlennak hi kaa kip in tahchunhnak CDM tuahnak in siseh hriamtlaih in CDF ah vun luhnak in siseh cu bantukin mipi zong nih cozah he aa pehtlaimi cozah he aa pehtlaimi cawlcanghnak vialte ah i tel lo hei ti bantuk tete in khan le ramdang zong nih ngeihchiah chawva in siseh cun atu bantukin tlangaunak in siseh heh tiah kanmah le kan thiamnak cio le kan liang cung a tlaknak ning cio tein khan ṭuan in ka dothlennak kha kan tuah cio ding a si timi kha vun theih dihmi a si ko caah khan mah te kha nihin ni caan zongah Lungtlang Au Thawng zong nih heh tiah kan kalpimi a si. Lungtlang Au Thawng nih a tlangpi in kan i hmuitimhmi cu CDF Hakha Sport Team nih hin zei bantuk lungput dah kan ngeih hau i ṭan lak zong kan herh i cun tu dothlennak ah hin kanmah Hakha zong Hakha peng zong heh tiah kanmah le kan si khawh tawk kan dirhmun cio in ṭan kan la in kan dir ve in heh tiah hi hramhram in dothlennak hramhram uknak kan chuttu rallokap ti ralhrang hi kan doh ve ko timi aunak kha kan theihpi ve hna seh timi kha a tlangpi in Rungtlang Au Thawng nih kan i tinhmi le kan hmuitinh le heh tiah kan kalpi cuahmahmi a si timi te kha biahram domh bantuk vun chim ta ka duh i ka hin Mercy kha ka vun sawm lai i zan dang he aa lo deuh lo tuzan hi Dawrthar sang he vei ah hlasa tampi nan rak sawm khan Dawrthar sang he hlasa tampi nan nei ti si tina si atu zan i a sami chung in hin. full time in Friday zan maw Sunday zan maw commitment aa tuah khomi zong kan hmuh ṭheo lai tiah zumhnak kan nei i cucu te zong cu Rungtlang au thawng in hnabeiseinak kan nei ko i Dawthar sang nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Mercy ka vun sawm lai. Mercy kha hla a sak hlan deuh te ah amah nih theiter awk mipi nih an theih herh ko maybe uh, nu nu a si caah nungak ma si nutung a si lo sila zeidah a tuah lio a si siangkai lio ma si rian ma tuan uh, millionaire sinak dingah uh, fang hnih te lawng kaa duh cang ti bantuk maw kha bantuk i mipi nih theih herh rua a ṭha ko rua ti a ruahmi a um si ahcun cucu a herh rua ṭha rua ti a ruahmi te kha uh, vei nih Mercy nih khan a theihternak i tuah dih hnun khan uh, hlasaknak te kha a vun ngaihpiak a kan ngaihpiak te lai i Mercy kha uh, kan vun sawm. Ka lawm tuk. Keimah ka min cu Mercy Van Dawt Kim, Mercy Dawt Kim ka si. Keimah ka khua cu ka nu cu Surkhua ka pa cu Falam si. Natein New York State ahcun ka pa Thongthong pa fa ka si. Um, atu hi kei hi sianginn ka dih in hin tlawmpal kan kanmah kan chungkhar he uh, sushi kan lak i sushi kan family in kan ṭuan lio si. Cun atu ka sak dingmi hla hi ṭahnak phen i pang, ummi pangpar ti khi a si lai. Ahohmanh nih kawhnak thei i a rian ṭuan duhtu Sunparnak le an nuamhnak lawng ruahchan loin a har bik tiang tuar kho ding in i ralring seh. Tin na rian ṭuannak kip ah a buai ti lai lo. Jesuh salṭha harnak tong lo an um lo ee. Soiselnak le donak hna cu an rawl a si. Dahnak he um nak he Pathian rian cu rian har le huami le thianghlim. Minung fimnak ṭhawnnak in ṭuan khawh a si lo. Thlarau huham ṭhawnnak lawng in ṭuan khawh a si. An theithiam lo vawlei ah an rel. Jesuh salṭha harnak tong lo Cozah thluachuah in an kan cham ṭhan e. Kan herh baumi thil vialte cu Bawi nih a hngalh caah tei a kan zungzal. Jesuh salṭha nak lo um lo ee. Voiselnak le donak hna cu an rawl a si. Amak kho tuk kan i lawm tuk kan i lawm tuk hringhran. Aya, na internet kha a weak deuh e si rua natein khatluk studio version zong a si lo. Raw bak in khati na vun sakmi khatluk na sak khawhmi khuaruahhar si. Eh, high pitch na vun sakmi nak cha khuaruahhar bak si ka ka rengh len natein rengh huaha zong sun na hau lo nang cu. Eh, hi tluk hlasak na thiam hi vei ah theihternak lu hlan ah vun hal ko ning law lungthiang tein vei ah na nu maw na pa maw kan nih cu genetic an ti ma khe a pa cu ai hlasak thiam tuk cu ta a thiam lo a ṭha lo a aw ṭhat lo a ṭha lo ti kha um tawn ca khan ma cu te cu vun kan chim ta tuah tawi tein vei ah na pa le na nu ma hlasak an thiam hi ti ti hin na aw ṭhat i hla hin na sak khawh timi te kha. Ka nu cu hla a sak ah khin a dihlak in a sa kho dih natein a aw a chuak lo. Ka pa belte cu ka pa ka pa belte cu a sa ko tin a ruah natin khan chan khat chan hi khan hla a si tawn lo. Keimah tu keimah tu cu ka van thai an pahnih kom in an pahnih i an talent kha keimah nih ka ngah ve si ka lawm tuk. A ṭha tuk ka ka Mm. Vei ah a si kho takmi cu zei zei kan ti khi lai hoi hrin hrin cho i hrin ti ma si khe na nu le na pa i an thiam veve nak zawn tete kha nangmah sinah a vun i kom dih nak kha si. Ṭha tuk kan i lawm tuk. Hmailei zongah vei ah ṭhutpi khawh zong na vun kan zuam te lai timi zong kha atu he online ah vun chim ta ka duh i atu zan hrim hin commitment zarhkhat ah ninga ni zan maw Sunday zan maw timi hrimhrim kha atu i online i kan dih bak in hin minung pakhat tal nih hi vialte hlasa tampi lak i pakhat tal nih commitment nan tuah khawh lo hin cun ngaih a chia tuk lai. Pakhat paoh cu nan rak i ruah bak a hau, nan rak i tim bak hau timi te kha a kal lak ah vun chim ta ka duh i zei si ti si zong ah theihternak ah kan vun kal lai i keimah screen in ka vun auh ko lai ca khan ti Mercy cu theihternak zong kha vun i tuah beh cang ko caah ka screen chung i a langh ning in ka vun auh hna lai i dawrthar ṭhut zan a si ko caah lungthiang tein dawrthar inn nan si ko ca khan zei bantuk dah nan si hei ti bantuk tahchunhnak chairman silole a bawmtu hei ti bantuk maw silole kan nih cu hlasa in a kan sawm hei ti bantuk zong kha theihter awk a ṭha khomi vial cun pu Fung he hna zong theihter a tuah ti khan nupi pakhat te ka nei pahnih ka nei hei ti bantuk zong kha te mipi nih theih awk a ṭhami vial kha hei chim duhmi cu nungak nan si zong le nungak kan si hei ti bantuk tete kha vun chim chih ding khan ka vun in sawm hna lai. Pu Fung, nangmah kha hmasa bik ka vun sawm lai i ka screen in khan ka vun kal cuahmah ko lai. Pu Fung, nangmah ka vun sawm ta. Siseh, Pu Bia ka lawm. Um, tuzaan i a kan telpi tu kan fale cu kan chairman zong nih lawmhnak chim te lai i a hnulei tu ah lawmhnak bia kan rak chim te lai. Keimah ka min cu Fung Hmung ka si. Ka khua Hakha ka hlun, ka ṭhannak Hakha Dawrthar a ṭhangmi ka si. Fa Bawipa nih fanu fapa pahnih fanu pahnih a ka pek i ti. Atu Hak Buffalo, New York State ah thu dirmi ka si. Dawrthar sang i hri hruainak ah hi atu hi vice chairman a ṭuan liomi ka si. Lawmhnak tampi ka ngei. Na aw na mute, Pu Biak. Sorry tu he ka cuang pa rua ka ti nan tam tuk e vai ka ti pa rua ka ti hlasa zong khan Mercy tha te vun sak ti khan ka vun lau pa rua. Atu ka screening kal ko cha khan Victor kha ka vun sawm lai e. Victor uk kha nangmah nih thertana vun i tuah law model ah kan sawm na tein ka kal kho deuh lo ka manh deuh lo hei ti bantuk tiang zong kha ti herh ahcun nangmah na thiam ning khan theihtana vun i tuah ding khan ka vun sawm ṭhan ve. Okay, ka min he Victor Cungvan Lal Uk ka si i Victor Uk ti khan a fawinak khan ka hei ti. A cheu nih cun Victor Cungvan ti zong kha kan ti te. A hmasa bik ah khan atu bantukin a voi hnihnak tiang te a kan sawmmi cungah khan rianṭuantu pa nan zapi te cungah khan kaa lawm tuk ti kha vun chim ka duh i kei he tlangval bak ka si ti kha kan chim ta. Cu kei ka kong tawi te le tuzaan he hlasa ding ah ka hin ka rak ka hmun ah ka rak ṭhu dir ve mi si timi kha si ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Ka hin Judaism kha ka vun sawm ve lai i nangmah nih theihternak a ṭha na ti ning vun i theihter ka vun sawm ve. Hello, nan dam hna maw? Ka min cu Judy Ṭhahlei Suizam a si. Um, ka nu min cu Mang Renh Ci si. Ka pa min cu Benjamin Biak Nawl si. Ka nu cu Falam lei ṭhangmi si, ka pa cu Hakha lei ṭhangmi si. Atu cu college student ka si. Washington DC ah Georgetown University atu kum khat ka kainak lio si. Freshman ka si. Ka major cu pre-engineering, engineering lei route ka lak lio a si. Mah vial lawng ka kong cu a si. Kai lawm. Siseh, siseh, kan lawm tuk hringhran. Nungak si dawh si ko application hna zong kha send awk ṭha cun vun send khawh si te ko lai timi zong kha ka vun belh cu si lo. A caan cut tikah hei ti bia kha si ko cu e. Ka screening ka vun kal ṭhan le Pu Ze kha zaangfahnak tein na ṭial ning te ka vun ko ko e. Keimah cun van ṭha biak pa te ko lengmang e. Khuakhat kan si. E amah nih khan theihternak kha vun i tuah ding ka vun sawm ve. Sale Lian ka lawm tuk. Tuzaan Rungtlang au thawng ah dawrthak sangin ṭhutnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caan kan lung ai lawm tuk timi kha kham thok bik ah vun chim ka duh. Cun kan team le kan hlasa pawl he lunglawmhnak he cu a hnu ah kan peh ṭhan te ko lai. Tu cu theihternak te si cah khan te keimah pumpak te lawng kha theihternak ka vun i tuah lai. Kei hi ka min taktak cu Ceu Uk Thang ti si i dawt takin ka ngakchiat tein Pu Ze te an ka au i Pu Ze tin atu tiang ka kal len. Keimah zong nih Pu Ze hi kai zumh deuh ve cang ka min taktak nakin. I kei hi tu lio ah kanmah Dr. Sang North America CDF Fundraising Committee ah hin chairman ka tlaih lio kha si. I Ottawa khua kan um i fapa pakhat ka nei. Timi te kha vun chim ka duh tampi ka lawm. Nupi zong pakhat te ka nei ti kha na vun chim chih lo ah. Kan lawm kan i lawm van ṭha biak pa. Ni kan ka screen kal ṭhan ata nangmah kha theihternak tling deuh tein ka hmet lio ah hla sa hla an ka ti zong an ka sik le zong ka ngol kho bak lo ti bantuk zong kha herh le na vun chim chih te lai eh. Nang nih khan tlangval na si le si lo zong kha theihternak vun tuah ding ka vun sawm bia ta. Hello, kei ka min cu a za min tling te min fak ahcun Van Za Thawng a si i Ata tiah an, an ka auhmi a tam bik i Ata tiah an ka auh deuh. Kei atu hi USA Indianapolis ah um liomi ka si i ka pa cu Pu Za Khuai si. Ka nu hi Pi Mah Nge si. Hakha Dawrthar ah kan um ve. Cun si tlangval ka si. Cun kei kei cu musician ka si te ka ngakchiat tein Hakha zong ah khan holh ka thiam deuh hlan in hlasak ka thiam ka ti lai cu. Holh kha si mah ning te khan ka duhnak le ka zuamnak hi a ngan chin zungzal le ya atu nang ka ka pumnak in ka duhnak music ka duhnak a ngan deuh e. Cu a hnu tu ah hla ka vun rak sak ṭhan te lai. Lawmhnak tampi ka nei. Ca ca kan i lawm tuk hringhran. U Siang tu cu kan vun sawm rih lo e ka hin Dawrthar sang lai tu kan vun sawm lai e. Ka hin Mawngtum tiah na kan auh ko lai tiah vun ti Mawngtum ti ka vun ti top ko lai e. Mawngtum kha theihternak vun tuah ding ka vun sawm e cun ziah Mawngtum ti cun an in auh na tum tuk ma ti bantuk zong herh sile na vun i chim te lai e. Fa na neih te lai dingmi a min tiang zong kha herh sile vun kan chim chih te law nang nih theihternak mipi nih an theih herh rua ti tiang zong kha vun kan theihter nih ka vun sawm ta ve Mawngtum. Ah, hello. Hoi, tuzan hmasa bik ah tuzan caan ah Dawrthar sang Rungtlang Authawng ah kaa tel khawh ve caah mipi a kan zohtu le hika i a kan ṭhutpitu kan kan coach si hna seh cun hika i a ṭhu dihmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha chim ta ka vun duh. Keimah ka min hi a tum thang ka si i kan hawile nih hin vei mawng tum tina rak kan auh i makha zeitindah kan auh timi hi kaa ruat le nih ka thei kho bak ti lo. I atu i tongai i vei kan host nih a vun chim bangin tum cu nu min deuh a si a ti nu min a lo deuh sual len ti ruangah khan mawng kha hmaika an ṭheh rua tin ka ruah cun makhan se vei nan cungah lawmhnak tampi ka ngei timi te kha a tawinak tein keimah hi ka khua tak cu a vei se Hakha khuathar ka si i dawrthar chungah um ve mi ka si atu ah Pumhung he khan kan i khat kha se vei atu vei tu ah dawrthar sang tu ah khan vei mah le vei ṭhannak tu in khan dawrthar dawrthar sang tu ah khan ka vun dirnak kha si. Siseh, kan i lawm. Theihternak tlamtling tein na vun kan tuah piak, piak khawh cio hna caah nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Biaruahnak kan kal lai. Tuzaan he a nuam phun in kan kal hna lai. A nuam phun te cu ral an tu i ziah a nuam phun cun an kal ti zong kha um kho men. Tuzaan hlasa zong tampi kan um an kan neih hna caah khan hla zong kha karlak ah tam nawn te kan vun thlak pah lengmang lai i kan chim lengmang bantukin Rungtla Au Thawng cu CDF kan Hakha CDF kan ralkap hna caah an ei an din siseh si lei siseh an herhhai vialte kha heh tiah tawlreltu tawlrelnak channel pakhat a si timi te kha kan theih dih bantuk khan a karlak zongah hla an sak karlak siseh bia an chim karlak siseh biachim ding zeingtila ngaihchiah chawva tete hna khan nan vun rawn ding kan vun nawl duh hna i Zelle number zong kha kan vun tial i 704 794 7628 a khan a si lai i kan si khawh tawk te khan kanmah le kan i thleh bauh ning cio khan vun ngaih khawh cio kha vun zuam hna si timi kha kan la vun sawm hna ka duh i ninga ni zan kan ṭhut lio ah khan update kan tuah manh lomi um update kan tuah manh lomi um um i kha kha zeidah si ti si ahcun Biak Lian ka vun ti ahcun Pu Fung nih cun vun i chingchiah ngai lai lunghnam kha si ma tiah a vun peh men lai ka ti ka si Biak Lian lunghnam nih khan dollar 200 ninga ni zan ah khan Hakha CDF ca tiah a rak rawn timi te kha vun chim ta ka duh i kutbenghnak he lawmhnak ah vun kan kut kan vun beng ta hna lai. Siseh a cungah lawmhnak tampi kan ngei. Biak Lian Lunghnam hi Hakha CDF ca heh tiah a ṭangmi le tlangau fatinte a si khawh tawk in 50 maw 100 maw 200 maw tiin a rak i tel lengmang mi te si timi kha vun chim ta ka duh i cun clarification bantukin ninga ni zan ah khan kan vun thanh ciami chung khan tlawmpal te ka vun remh lai i thachiat awk cu a si ṭhiamṭhiam lo thatṭhat awk chinchin kha si timi kha biahram dom ah ka vun chim ta lai. Kimu restaurant nih 3500 a rak rawnmi kha amah thawhvo le amah thawhvo ka ti tik khan annih kha North America Sport Team i ECC 1500 le cun Zokhua peng nih khan 5000 an rak rawnmi kha si. A dang a tling lomi kha a vun rawn chap i cucu cu Zokhapeng nih thong an rak rawn. Cun amah Kimu restaurant nih khan thong kha le zang ah a rak rawn timi te kha vun fianter ṭhannak kha vun tuah ka duh i Zokhapeng cungah siseh cun Kimu restaurant a ngeitu cungah siseh lawmhnak tampi kan ngei tinak ah kan zapi tein kan kut kan vun beng ṭhan ta hna lai. Siseh kan i lawm tuk i Usiang kha biachim theng silo update bantukin dawrthar sang hi mi zeidah an si an ṭhu sawh men rua nan ruah men hna lai ti bantuk zeizah dah tukum chungah 2 million kan i tinhmi chung zeizah dah an rak thawh ti bantuk pawl tete le cu herh sile update a ummi tahchunhnak ah khuahlun lei zong siah ti bantuk tete kha nangmah nih na vun theih khawh tawk tete kha update kha vun kan tuah chih lelaw ta dingin usiang kha nangmah ka vun sawm ta. Siseh ka lawm tuk timi kha vun chim ka duh. E, vun vun ka sawmmi kha ka ruah lo pi si sinatein ka vun chim khawh ka zuam ko lai i. Tuzan ah rak ṭhumi hna he Hakha i sang kan simi Dawt Sang an si. I pakhat vun chim ka duhmi cu tuzan a zohmi zong na thei lomi nan um lai. Hakha Dawrthar sang hi America in bochanmi upa tampi an um i ramdang tete zong a te. Tutan dothlennak ah hin zei kan ti lai upa kan si khuapi kan si ca tiah zei kan ti lai cawlcanghnak man hoi hnu bik tiah CDF dirkamtu hin zei kan ti lai tukum ceu in an biatak te dirmi an si timi te kha vun chim ka duh i CDF Hakha kan ralkap pawl he zei kan ti lai a dirkam bi a dirkam mi phu hen a hnu bik in sin ni he Hakha sang sang sari kan um e asinatein tukum ah biatak ten ban tang e tukum lawng te hmanh an chuah cangmi he tu he thong 40 le thong ruk van vun tlin cang timi te kha tlawmpal te vun than ka duh cun atu zan he vun chuak chom e tlawmpal ah cun thong 50 60 phan lai timi te kha vun chim ka duh i mah ka vun tennak a ruang ti cu zei si kan ti cun tu lio ah hin online ah hin zeidah zeidah chim tam kan ti cun pengtlang tan ti bantuk sang tan ti bantuk hi tha lo ti bantuk comment khi tam ngai te i vun chim ka duhmi cu zei thil man he zingtala sang te na thok a peng in a thok ma ti khan a state khan va kal a rampi tiang khe zingin lai ava tlai mi si ca khan tu bantuk tin Hakha Doctor Sang zong nih hin tu bantuk in thazaang chuahnak nih hin Hakha CDF i khi ṭhawnter i Hakha CDF a va ṭhawn mi nih khin Chinland kan ti lengmang mi atu i tu zarh chungah meeting biatak tein tuah mi cu MP le CNF CNA kan pa le le CDF hruaitu vialte tonnak an tuah i Chinland pi hi dia an timi mah tiang khi impact kan ti le cu ti thazaang va pe ding si caah khin tu lio tiah comment tampi tial a hmangmi har lo tial hmangmi pawl kha sang kan dirnak le pengtlang a dirnak ti a chiatnak lei si loin a ṭhatnak lei tu in tu zan in kan ruah piak timi ti zong nawl kan duh hna. Hi hi kan ṭuanmi hi zei kan ti lai America kan um hna te kan hmun zong ka tan cangmi cu Bush president a tlin hin aa lawm bikmi hi amah a sang khi si. Cun a nupi zong Bush zong si zingtala tamada an tlin hnu i an vun lawmhpi ti hna khin te an sang i an siangngakchia tiang high school an rak kainak tiang nih khan lawmhpi hna cu kha bantuk kha si. Mah bu khan Texas ca lawng man tuan tuan hlah e Texas ca zong an tuan pin America pi hruaitu tiang president te khan i chuah tawnmi khi si timi te kha vun chim ka duh i atu bantukin CDF tlang kan au tikah a sangsang kan au tikah khan cheukhat tampi nih negative in a hmumi khan an um tawn i tu nu cu ka bantuk kha si lo in ti a sang in kan tuan lai mah di khan Laitlang huapi kan tuan lai hi Laitlang huapi kan tuan mi nih khan Kawlram teinak tiang hi kan phakpi te lai timi te kha tu zan ah khan tlawmpal te tawi te vun chim ka duh i Dr. Thar Sang tu zan ah caan an rak pekmi cu ka lawm tuk. Hakha CDF hna i an rawl ei man hi a tlawm bik ah thlakhat ah thong 50 kanmah North America team nih kan thawh a dangdang vawlei pumpi ummi Hakha dirkamtu pawl chim ruan mun NA team North America team nih hin hi bantuk in a sang ah hin a sang atu ah Pu Ze hi kan hruaitu bik si. Pu Fung Hmui tunai chim bantukin vice chairman si secretary ti bantuk in rianṭuantu tling te kan nei hna i sangkip i rianṭuantu hna an i zuamnak ruangah a hlen ten mak ruangah hin CDF Hakha hi mualpho lo tein hi ni tiang kan dir khawhnak si timi te zong kha mipi hna sinah vun chim ka duh i kan i lawm tuk timi kha lawmnak tawi te ka vun chim lai i CDF Hakha battalion 1 2 3 4 kan um hna i tunai ah kan ho zong le chim bantuk hin Hakha khuachung ah hin sang sirin kan i ṭhen hna i mah hin dawr thar i sang khat an si timi te tu kha vun chim rih ning law her chan hnu ah khan ka vun pe deuh te lai te. Ka lawm tuk timi te kha vun chim ka duh ka lawm. Eh, ni lawm. Comment tete kha kan vun rel pah lai. Zei huaha lo nan comment mi zong kha a si khawh ahcun kan vun in leh pah ko hna lai e. Hakha CDF nan dir lo a ṭha lai ti a ṭialmi te hna zong kha nan um e. Nan dam sasai lo caah a si lai ti kha kan ruah ko. Asinain nan nan ṭialmi a si caah khan nan dam zong ah nan zawt bu tein nan ṭial zong khan vun rel piak hna kha cu ṭha rua ti kan ruah caah khan Hakha CDF hi kan dir lo a si ahcun zeitluk in dah kan Chin dothlennak ah hin impact a tuah lai timi kha cu tampi kan chim duh le lo e kan dir ah a ṭhat ruangah a herh ruangah a ṭhat ruangah zongah a si a herh ruang zong kan dir timi te tu kha vun theih ding kha ka vun chim ta duh i sicun atu kha update te kan vun tuah caah vun sau deuh caah khan vai ka vun kal ta lo ko lai i hlasaknak in hlasa tampi kan neih hna caah ata kha ka vun sawm lai i nangmah nih tuzaan in na vun i kenmi hla a pakhatnak vun sak dingin ka vun in sawm ta lai. Ata nangmah nih na sak ding ka vun sawm ta. Kut beng kut vun sawm ta nang ase kan vun dai do ngai te warm up. Ah, lai lai hlan luar te ka vun sak lai warm up na vun te la tlawmpal te testing ka vun tuah ta hau la atu tak ah ka vun sak la tu hmasa bik ah chim ka duhmi te cu tuzaan hi tlawmpal te ka seh thilri a tlamtlin lo caah khan guitar tein ka vun sak lai timi te kha ka vun nawl ta duh na a hnu tu ah ṭha tein ka vun sak ṭhan te lai. Ruahchan awk zei ka ngei ti lo. Lungthli tung zong nih tlin hlan ah kei lung lungkil ai ka philh lang lungkil in kei lawng maw ka tuar lai aho hnem kho tu um ṭung lo hi kum le caan hna nih an liam bang na liam ko kun lai maw ka sian lo Mangṭha dawt hiang aw mangṭha Dam ṭhan nang caan um man seh Dawtnak biaphai nih um ṭul lai lo Lungkuai ṭhantertu men si lai Dawt niang kan sian lo tuk ruang i A kuai dihmi kei thinlung hi Nang zalam tluannak ding tal ah In pha piak hram ko ning ka daw A sung bikmi kei dawtnak cu Na lung sia rak her ti duh hlah Mangṭha dawt niang aw mangṭha Ton ṭhan nang caan um man seh Dawtnak biaphai nih um ṭung lai lo Lungkuai ṭhantertu men si lai Mangṭha dawt niang aw mangṭha Ton ṭhan nang caan um man seh Dawtnak biaphai nih um ṭung lai lo Lungkuai ṭhantertu men si lai Lungnak tampi ka nei. Ah, ṭha kho tuk, ah, ṭha kan i lawm tuk, kan i lawm tuk hringhran. Ah, siseh, mi ruahnak lei ah kan vun kal lai i, ka hin ah, Dawrthar sang hotu kan ti lai cu ti. Khuathar le khuahlun i khuabawi tiah kan auh hna i dawrthar zong khuabawi tiah i auh ve ding ko i auh ve ding ko rua ti ka ruah i khuathar si hlah dawrthar khuabawi. Lai holh cu au hau cu ta. Khuabawi hotu ti cu Lai holh upa deuh ma si ngakchia deuh si rua i ve ah dawrthar khuabawi a ṭuan liomi ve ah Van Ṭha Biak pa Phuze kha ka vun sawm lai nangmah nih kan tlangtar he aa phundang ngai tutan he kan vun tar hrimhrim ko. Na kih le kik lawlaw, na lum le lum lawlaw ti bak kha kan vun tar top ko i a zei si zong ah kih le kih, lum le lum kong ah zeitin kan kih a hau, kan lum a hau. Cun tah dothlennak hin zeitindah kan dir, kan ṭhut kan dir a hauh ti bantuk tete nangmah nih tu lio i kan dothlennak kong he pehtlai in zei bantuk in dah kan kihnak zawn ah kan kih taktak i kan lumnak zong kan lum hrimhrim a hauhnak zawn tete zong kha nang nih na siarem ning in cun dawrthar sang ṭhutpi zan si caah tuzan hrimhrim i thonghra tel kan rak chuahpi lo cun hei ti bantuk te hna zong kha herh si le na vun belh te lai i nangman na siaram ning khan Dawrthar sang khuabawi kha ka vun in sawm. Siseh, Lian Lian, ka lawm tuk. Ka aw fiang ma? Fiang fiang, tha tuk. Fiang tuk, fiang tuk, tha ngai. Nangman aw tha bik. Okay. Kham thok bik ah lunglawmhnak vun chim ka duhmi cu tuzan caan bantuk Rungtlang au thawng ah kannih North America Hakha CDF Supporting Committee aiawh ka ti lai cu mah in Dr. Sang nih tlangaunak caan ṭha kan hmuh khawh ve caan kham thok bik ah kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cun hika caan a kan petu Rungtlang au thawng a kan hruaitu kan upa te nan cungah tampi kan lung ai lawm ti kha Dr. Sang aiawh in vun chim ka duh. I tunai ah pumpak in cun theihternak kha kan i tuah dih cang. Sihmanhsehlaw lunglawmhnak vun chim ṭhan lo awk ṭha lomi cu ka kan team chungin Pu Fung kan vice chairman cun kan kan OC member Pu Tlangval Ṭha Tum Thang a kan telpi khawh kan lung ai lawm taktak. Cun hika hlasak lei in kanmah Dawkthar sang chung lawng tein ata hlasak minthang kan neihmi cun hika Victor Uk kan bochan taktakmi cun hika Marcy si fawn cun hika Judy kan telpi khawh caan kan lung ai lawm tuk timi kha vun chim ka duh fawn. Cun Judy te hi a nervous deuh sual ah Dr. Sang Hakha hlan lio minung nih cun nan vun theih lo sual ah a pa hi Pu Benjamin kan rak timi Ben Duai Hakha Dr. Sang nih capo saih thiam Dr. Sang lawng si loin Hakha pi maw an lio chan nih capo saih thiam kan rak ngaihchunhmi kan pa kan u Ben Duai i a fanu te kha si an nih chung hi hla lei in Thian nih Helen a pek ve mi hna chungkhar zong khan si ti kha vun chim ka duh. Kei hna nih cun a pa hi Dr. Ben ka sakmi si maw? Hi kan lung ai lawm tuk tuzan caan hei bantuk ah Dr. Sang tlangau na kan lunglawm tein hmunkhat te ah kan ṭhut khawhmi hi Pathian thluachuah si. Ti kha kham thok bik ah vun chim ka duh. A pahnihnak ah Dr. Sang tlangau zan a si caah Dr. Sang kan tuanbia te kha tunai ah hika lei North America kan chairman nih a vun chim cang bantukin khan tlawmpal te kha introduction vun pek ṭhan ka duhmi cu kannih Dr. Sang hi cu hlan ah kan rak diar lo kan ti lai cu sang dang tete cu an rak diar ngaw dian mah le sang i huinak le zohkhenhnak ti bantuk hin hi Min Aung Hlaing nih an ting timh hlan te zong hi a diar cangmi khan rak um. Kannih Dr. Sang zeihmanh kan rak diar bal lo. Tikah nikum 2022 July thla ceu in khan a diarmi kan si. Ya tu hi kum khat le cheu kan luan fangfang te lawng khi si rih. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi, kan mipi hna khua an ruat, kan miphun dothlennak ca dingah thazaang an chuah, thazaang an pek, an chawva an chuah tik hin a tlai bik ah a dirmi kan si ko nain ten kan si khawh tawk te cu kan i ai zuam cuahmah liomi, ṭan a la cuahmah liomi te kha kan si ti kha vun nolh ṭhan ka duh. I Dr. Sang hi atu ah ramleng a chuakmi a thong hrawng in kan si lai. Sihmanhsehlaw Viber group, sorry, Messenger group in biaruahnak kan neihmi khin kan i khum khawh dihmi hi zahnih fai hrawng lawng khi kan si rih. I kan tlawm ngai. Cu pinah phaisa thomi zong hi mah hrawng lawng khi kan si. I kan tlawm taktak. I Hakha Dawkthar Sangpi khi zoh a si ahcun zapi kan lungfian awk ah Hakha khin sang sarih Hakha thar he maw cu hlan sang ruk si Hakha thar an tlak hnu khan sang sarih khan a kan cang. I khi ah khin Hakha dawr thar sang khi Hakha i a cheu nak in a ngan deuh. I ka chim duhmi cu dawr thar sang khi le a dang sang ruk khi ai fonh ah khin ai tia hrawng khi kan si. I a population hrimhrim in atu dawr thar Hakha ah khin thong 60 le ti kan um an ti. Tu chung ah cun kanmah dawr thar sang lawng bak khi thong 3871 kan si an ti. A minung ah maw? I Hakha i a ngakchia bak khi kan si. I a inn in khin inn thong hnih le inn 128 um ti si. Atu lio Hakha dawr thar sang ah khin. I kan tam tak Hakha pi a cheu bak khi kan si fiang te chim ahcun. Sihmanhsehlaw kan nan theih dih kan theih dih bantukin Hakha dawr thar sang kha cu mipem kan tam tuk cang. A rak pemmi pengtlang kip in Hakha pengtlang kip in siseh Thantlang pengtlang kip in siseh kadang Laitlang pengdang kip le khua dang cio in khan a rak pemmi kan i cawh biknak hmunhma a si tikah khan atu bantuk i CDF ca i fundraising kan vun diar ve tikah hin phaisa lut chuak a tlawm ngai. I hi zong hi tuzan ah vun chim chap ka dot a hlan zong tlawmpal cu ka chim bal cang. Tuzan zong in vun nolh chap ka duhmi cu a tampi nih kan peng ah kan thawh cang, kan sang ah kan khua kan thawh cang timi kha tampi an um. Khakha tuzan ah cun vun ruat ṭhan u ti zong kha nawl kan i duh hna fiang tein. Na inn na lo a umnak hmunhma a si caah khan na chuahtakmi na khua caah na lai hriai tennak na chuahtakmi na khua ah khan na thawh lo ding kan tinak kha si bak lo. Thawh ve ko. Sihmanhsehlaw atu lio lawlaw se present ah na nu na pa na family na chungkhar inn lo na bunhnak hmunhma ah zeimaw tel na thawh ve lo ah khan cun khua fak pin ruah a hau. Khakha fak nawn te zong in vun chim ka duhmi cu kan inn kan lo kan hmunhma ah khan kan thinlung a um a si ah khan cun kan pek ve bak ding si. Hika North America nan theih dihmi si ko. Property tax zeitluk in dah fah? Property tax pek lo ah zeitluk in dah dan a fah? Nan theih dihmi si. Chung tiang tlak khawh si. Cucaah Hakha chungah ummi, Dawrthar sang ah ummi, pengtlang, kadang, sangdang, khuadang, hmundang in a rak pemmi kan si zongah kan inn lo a umnak hmunhma ah khan cu kan chawva kha kan pek ve hrimhrim ding si timi kha tuzan in bia biacah kan duh hna. I philh hrimhrim hlah hlah usih. Zeiruangah ti cun nihin ni ah kan dothlennak hi kum hnih le cheu kum thum lengmang kan kal cang. I kan khuaram a rawkmi a tam tuk cang. Kan pasal ṭha, kan nusal ṭha na nunnak tam tuk a liammi um cang. CDM a tuahmi an bawa an life a rawkmi an tam tuk cang. Hi lio caan ah kan chawva tel in kan i pek ve lo si cun zeidah kan miphun sinak kan khua sinak kha zei san dah tlai kan sang sinak kha mu. Nihin ni lawng ah Hakha CDF kan ralkap hna minung 32 an nunnak a liam cang. 70 tluk nih hma an pu kutbul kebul mitcaw pum tlamtling loin minung 70 tluk kan phan cang. Hi vialte hi anmah nih an duh ruangah an i thimmi a si lo. Kan miphun nih zalonnak, kan biaknak nih zalonnak kan duh caah, an duh ve caah hmailei ah kan miphun caah ṭhanchonak, zalonnak a um khawhnak hnga ding caah nihin i an neihchunh te an nunnak kha dawk an pek cu. Hi vialte hi a kal dih cang. Kannih ramleng lei nih kan tuah khawhmi thil a ummi pakhat cu kan thlacam pinah kan chawva kha si ko. Chawva lo dang zeihmanh kan pek khawhmi a um lo. Ram chungah kan nau le kan fale kan ralkap hna nih an nunnak an pek cang. Tam tuk an pek cang. Thisen tam tuk a luang a luang cang. Cucaah cun tuzan caan ah a hram thok bik ah vun chim ka duhmi cu hi kan dothlennak hi kan tei hrim a hau. Kan tei hrimhrim a hau. Kan nunnak, kan thisen a luangmi a tam tuk cang i hihi a lak ah a si lo ding kha a biapi taktak. Cucu a lak ah si lo nak hnga ding caah kan ti khawh tawk cu kan chawva bak kha si. I pe cio hna usih, ṭang hna usih. Pakhat le pakhat i soisel caan a si lo. Pakhat le pakhat i thangchiat caan a si lo. Na duh ning in minung dang nih khan rian a ṭuan lomi a um men lai. Minung cu ahohmanh kha ruahnak ai khatmi kan um lo. Hmuhnak ai dang cio dihmi kan si. Pum dang cio dih kan si. Sihmanhsehlaw kan ral dohmi kha ai khat. Tei kan duhmi kha ai khat. Tei duh ruangah ral a dohmi kan si. Teinak lam kha ho paoh nih kawl cio dih si. Mah ca khan pakhat le pakhat ramleng lei supporter kan si zongah pakhat le pakhat zohchia maw i thangchiatnak maw i soiselnak um loin hmunkhat ah tha chuah thazaang chuah khawh kha i zuam ko hna usih. Cuti lo a si cun kan nunnak kan thisen hi a lak ah a kal sual lai timi kha vun chim ka duh. Tampi kaa lawm a herh seh le kan vun peh ṭhan te lai maw Lilian? Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Van ṭha piak pa. Ka hen Dawrthar sang khuabawi. Khuabawi ti he vun vun telh pah dih lengmang a ṭha cang rua ti. Vai ah Khrihfabu zong he khuabawi he ti phun in chim a ṭha cang mi la ti. Laiholh Laiholh a si e kanmah kha kan rak hmang bal lo president le te vice chairman hei ti bantuk le chairman le vice chairman assistant hei ti bantuk lawng ti kan hman e siseh van ṭhi pa na chimmi a ṭha tuk kan ṭan a hau e kanmah le dirhmun cio in kan umnak hmun inntung kan bunhnak Tahchunhnak ke na inntung hi ka ka hmanh ka bunh bal lo e kei cu ka sa ti hi ti sila fawi te ko cu hei chim duhmi cu nain kanmah le kan inntung bunhnak kan inn umnak kan lo umnak cu kan lungthin zong kan ruahnak zong kan bunh dih ve a hau timi te kha bia ṭha ngai bia dik a si fawn i daithlan hrimhrim awk kan ṭha lo timi te kha atu vun nolh ṭhan tak duh i bia ṭha taktak kan ngaih hnu ah sathaw le buhthaw kan ei hnu ah cicini te zong kha vun i cawh chih pah kha a hauh caah Judy kha ka vun sawm lai i Judy nih tuzaan i a vun kenmi thla kha vun sak dingin Judy kha ka vun sawm ta. Judy kut beng na sawm ton tuzaan hi phun dang deuh vun hmang ton kut kan beng sai bal lo e. Kut beng na vun sawm hna seh Judy kha hla sak dingin. Atu ka sak dingmi cu ramhla pakhat si. Tlawmpal rock a si deuh i ka aw thang ahcun rak ka ngaithiam ko. Ṭha tuk, ṭha tuk. Hovan maw kan ngai rih lai Hrengtu um lo zolo ngai in van ah zong di va bang lai bi kan si lo maw Zei ruang ko ah leng le val chep ti zu bang phungphang in zalam chuah zawn ah Miphun dang nih nautat man seh miphun dawtu Laimi kan si. Miphun dang nih kan nek hna seh Lai miphun ṭhenrual u. Ahodah maw kan ngai rih lai? Hrengtu um lo zalong ngai in van ah zong mi vang Laimi si lo maw? Zeiruang ko ah leng le val cep ti zu bang thinphang in zalam chuah zawn ah alright. Zumh awk tlak rak uk ngei Laimi kan si kan ti lio tuchun hna nih nu kip sinah ruahchannak pek in Leng vialte len an i zuam zaanghlei cawinak i tin cang a zong na chia e aw na tlaknak sang lai. Kan miphun zumtlak sinak thla bel he huam mi par ngei valpa na mit he le na ke pin zumtlak sinak thla Oh van maw kan ngai rih lai Hremtu um lo zalong ngai in van ah zong mi va bang lai mi kan si lo maw Zeiruang ko ah leng vang chep ti zu bang phun in zalam chaw zawn ah Kai lawm. A ṭha a ṭha tuk a ngang tuk. A dih zong ka thei man lo paih li hrawnghrang tang ding ka rel. Siseh zuti kan i luam tuk ṭha ṭha tuk. Tla kan vun peh thluahmah lai. Ye. Okay tin siseh Victor ka vun sawm lai. Victor din khan ata kha vun i tim ve law hla lawng tein kan vun peh ta lai. E hla zong kan ngai pah lai. Cun tuzan cu Dawrthar sang ṭhutpi zan a si Dawrthar sang nih CDF tlangaunak ah kan dir bantukin CDF ca suingun chawva in a ti khomi nih hlasak lio ah khan vun ngaih pah in pangpar zong vun pek pah in khan tikah zel chung zong khan rawn a duhmi te kha vun rawn khawh si timi te zong kha a ka lak vun chim ka duh i Victor kha ka vun sawm lai i nangmah zong nih na chim tuk lo nain aan bawmtu na hawipa zong kha kan i lawm tuk. A cung lawmhnak tampi ngei hi bantuk hawi ṭha na ngeih kha biapi takmi si. Tlangval lio ahcun na kawi zong i tlaih beh te keim nih kan tlaih piak. Siseh Victor kha kan vun sawm lai. Kan hnulei kha cu cell phone ti bang sa. Tutan cu kan hnulei zong ka ti cell phone lo na sak bak cun khuaruahhar si lai. Ti zong ka rak ti. Tutan ah Hakha dawt ruangah hi bantukin music instrument tete zong tlamtling deuh vun tuah i kan i lawm. Cun hmailei cun zan fatin te zong a kan ṭhutpi te le ti kha vun chim tak duh i Victor kha kan vun so kut benghnak kan ti kha tuzan tuzan cu taka a beng kha poh vun beng hna seh kut benghnak Victor vun sawm hna seh. Mm. Okay. Hello. နေဝင်ညကိုကူဖြတ်ပြီးမှရောက်နေတာတဲ့နေတဲ့ကိုရောက်မယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကြိုးစားထားမှချိန်မအောင်မြင်လွတ်မြောက်မယ်မဟုတ်လားတန်ရလမ်းဟာမချောမွေတတ်တော့တာဝန်ကိုစီအတင်ရှိစလားအရှုံးမပေးနဲ့မိငယ်ရဲ့ Yeah yeah မအကျော်ဖြစ်သွားအများအကျိုးအတွက်တာဝန်ထမ်းရတဲ့အခါတကယ်ကိုကျိုးစွမ်းနိုင်မှာဒီရဲ့လိုင်းတွေရဲ့ရိတ်တဲ့တော့ပြန်လဲပြန်ဟာလောက်ခဲ့ရစမြဲလေအဲ့ရဲ့ထားတွေထက်ထက်ရှိကကာယံွယ်၍တားနေပါစေညံမြေကတုံးမှာဆွမ်းရတဲ့တီတမန်တော်ဟာတတိတရားမင်းမင်းနဲ့အိုးအရှုံးမပေးနဲ့မိငယ်ရဲ့ Yeah yeah မကြော်ဖြစ်သွားအများအကျိုးအတွက်တာဝန်ထမ်းရွက်တဲ့အခါတကယ်ကိုချိုးဆွနိုင်မှာနေဝင်ညကိုကူဖြတ်ပြီးမှရောက်နေတာတဲ့နေတဲ့ကိုရောက်မယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကြိုးစားထားမှတစ်ချိန်မှအောင်မြင်လွတ်မြောက်နိုင်မယ်လေအရှုံးမ pi ne mi ye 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 ma ကြိုဖြစ်သွားအများအကျိုးအတွက်တာဝန်ထမ်းရွက်တဲ့အခါတကယ်ကိုကြိုးစွမ်းနိုင်မှာတဲ့ရလဲဟမချောင်းဝတ်တဲ့တော့ရင်စာရင်ခွဲအားဖြစ်နေရဲ့တဲ့ရလဲဟမချောင်းဝတ်တဲ့တော့ရင်စာရင်ခွဲအားဖြစ်နေရဲ့ Lom. Wa tha kho tuk a. Kan i lawm taktak si. Asia Asia e zei dah si amin kha Victor nih na theih ahcun na vun ka chim te la amin ka philh e. Asia ahcun vaya model e a style big bak sian timi tlangval pa min kha dah si model thong zong sau nawn a vun tla mi kha ka vun philh e amin kha ka vun char kho lo na theih ahcun vun ka chim la na theih lo si le kan vun chiah rih lai kan theih tikah how does kha Kan theih tikah sis. Thapa bak kha khan lo phone na aw sak mi na la lephiu te bantuk e aw thum ngai mi te ka ka ruah har in na vun sak kan i lawm. E tu he tangka lut thluahmah e vaya dawrthar ngun keng kha kan vun sawm te lai e ata vun sak ding khan update nak kha kan vun tuah te lai e ata kha kutbengh na tuzan kutbengh phunphai hin kal tuah hna seh law kutbengh na ata kan vun sawm hna lai. Lawmhnak tampi ka nei. Atu zong guitar pakhat te si bangin hlanuar nawnmi te lai hla ka vun sak rih lai. Nunu thimnem par chate kan dawt nang kei caah zungzal in hnemtu si lo ni tlawng caan hna cu na dawtnak he. Nunu zanmang chungah cun kan hmu ka pawng te ah zan aw liam ril halo mang tala dawt he um ci ka duh na dawtnak khi nunu vanpang kei nih co ve ding i zan khutlai ah khuasa ruat in nang he co ti ding cu a har hrim ko rua oh lungduh nu oh. Nunu zeiruang ko hen mu dawtnak bia kan phai ti ah khan tumval dang na rak nei cang cu theihter hin loin na rak i Nunu kan dawt e ti bia Puang law ka ti zawn ah lungdai law ka ṭah aw tiin mithmai pan tein na rak leh. Na dawtnak hi nunu valpa kei nih co ve ding i. Wow. A ṭha kho tuk kan i lawm tuk a ṭa na cung lawmnak tampi kan ngei. Hmet lio tein music tlaih chan hrat cu vocal lawng si lo music lei zong ah heh tiah na vun cawlcang i tu zong music lei bak in na vun cawlcang ti thawng kan theih ca kan i lawm i caan kan ti ahcun kan tanh piak kho tawn te law timi te kha vun chim ta duh i nan cung ah lawmhnak tampi kan ngei. Dawrthar sang pawl he rungtla au thawng nan kut cu kan in pek lo hna le nanmah nih ṭavun lak dih lo a ṭha men le tiah ka lung ah atu hi vun chuak i nan men hrimhrim lo. Pathian nih hlasak thiamnak seh, biachim thiamnak seh a phunphun in vei ah talent aan pek hna ti kan vun hmuh ca kha rungtlang au thawng in lawmhnak tampi kan nei timi kha vun chim ta ka duh i Dawrthar sang i ngunkeng a simi Pu Ṭial Peng kha ka vun sawm lai i update tete hna a um len ṭheo lai tiah zumhnak ka nei i tuzaan i a lut chuakmi hna um sual si ahcun Pu Ṭial Pang kha theihternak tuah lio zong kha a vun um manh lo ca khan caan ka vun pek lai theihternak zong tuah awk a ṭhat sin vun i tuah selaw cun update tete hna 1.5 million kan phanhnak ding ah fang hnih te lawng aa duh hei ti bantuk hna kha vei ah a lut chuakmi te hna kha um si ahcun vun tuah ding khan Pu Ṭial Piang kha caan ka vun pek. Pu Peng nangmah. Hmm. Oh, nan thei kho ma? Kan thei kan thei. Thei diam thei diam tha. Tha tuk keimah cu caan zong pek ding ah khin ka ruat lo nain caan ning nan ka pek i kaa lawm tuk. A hmasa bik ah tuzaan bantuk dawrthar sang tlangau zan ah dawrthar sang kan upa te le Rungtlang au thawng a kan hruaitu nan zapi cungah kan i lawm. Cun a bikin hla a kan sakpiaktu nan zapi cungah kan i lawm taktak. A thiam zong an thiam taktak. Mah an hlasakmi ka vun ngaih khan keimah zong kha hlasak te hna khi ka lung ah chuak pah. Nain zei hmailei tu ah caan ṭha um te ko selaw. Uh, tuzan update te ah khan kanmah Dawrthar sang Pu Thatum Thang te chung nih khan keimah sinah uh, dollar 200 te an rak kuat. Mah te kha update ka vun tuah ta. Hmm. Cun uh, kanmah uh, zei kan ti lai Dawrthar sang kan GS Peng ma kha thapeng bik te chung thil lo ma za Na aw na aw tlau. Pu Thapeng bik te chung an si rua ti ka ruah. Oh, si. Tum Thang te chung si lo. Si si. Chung se oh. Sorry sorry ka pal sual Thapeng bik te chung se. Mah te kha thawng thanh ka vun duhmi si tampi ka lawm. Siseh, peng na cungah lawmhnak tampi kan nei. Dawrthar sang he nan duai hrim lo. Tunai ah online zong kha nan vun zoh pah ahcun hihi dawrthar sang hi tluk hlasak thiam tampi ummi hi Hakha CDF nih hin fundraising tal hi a khua kip a si tal lo zong khua ngan bik ah kan tuah piak kho lo ṭha lo ma ti zong kha an vun ṭial i online i biaruahnak an vun ṭialmi pawl kha vun leh kan vun duhmi hna cu kan i tim cuahmah tu hi heh tiah hodah ti bantuk pawl zeitindah khoika khua ah Indiana, Chindiana Maslai silole Dallas Maslai ti bantuk pawl kha timhtuahnak kan vun ngeih cuahmah timi te zong kha vun vun thanh kan duh i a tlamtlin a si za EC nih hna tlakpi sin kha bantuk zong kha kar hlan nak ding timhtuahnak kan ngei ko ee timi te kha online zong kha kan vun thanh duh hna i khua kip bak in nan rak choi te lai kan tuah khawh a si ahcun ticket kha advance bak kan rak zuar te lai timi te zong kha kan lakah vun chim ta duh siseh cun Pu Peng na cung zong lunglawm Ṭial Peng na cung ah lawmhnak tampi kan nei update na vun kan tuah mi cungah timi te kha vun chim ta duh i biaruahnak lei tu khan kan vun pe colh ko lai i vei ah Pu Fung hi cu Rungtlang ah a vun ṭhu pah lengmang ko ca khan annih hi hawi hnu khar deuh ah ka vun kal ṭhan te lai i vei ah Mawngtum Mawngtum tu kha ka vun sawm lai i nangmah nih na duh sila zei ruang dah nihin ni tiang he ka tlanval ko dothlennak a dih bang cun vai ah ka tlangval ve ti lo dothlennak he a dih in tiah ka bawh hei ti bantuk zong he a le na vun chim te lai e cun tah nang nih tah kan ki ah ki a hauhnak zawn le kan lum ah lum a hauhnak zawn tete zong cu zeitindah na vun cuai thla ning a si nin ni ah tunai online comment zong kan vun hmuhmi cu Hakha he mileng tampi peng dang in siseh ka dangdang in a lut chuakmi tampi um ṭung inn tung in i bunh len ṭung i ka hin Hakha hi cu Hakha Chinpi ne i ummi vialte myone kip nih Hakha hi cu ṭanpi ding si ti bantuk zong khan online khan vun ṭial i nangmah zong nih zeitindah kan dothlennak kongah zei zawn te dah kan kih hauh i kan lum hauh i kan si khawh chungin ṭan kan hauh ti bantuk tete kha mipi caah siseh cun kan ralkap hna ca zong a ti ko nangmah nih na vun hmuh khawh ning na vun hmuh ning le nangmah nih na vun theih ning te khan vun kan hrawmh ve ding khan ka vun sawm Mawngtum nangmah sinah caan ka vun pek. Siseh, Pu Biak ka lawm caan na vun ka pek e. Ko fiang lo ma? Fiang fiang. Okay. Se a hmasat bik ah chim ka vun duhmi te cu vai sem. Tel salo in khan thar sangah khan kan um ve ko ka kan dir ve ko ti tarnak in khan vai rak ṭhut ve mi kha si e tuzan ah vai biachim ka thiam lo bu tein vai chim khawh ka rak zuam ve lai ka theih tawk ka hngalh tawk te mah kha vai mipi zong siseh cun a kan zohmi vialte nan dihlak cungah vai ka palhmi um sual si ahcun rak ka ngaithiam u timi te kha hmasa bik ah vai chim ka vun duh ta. I tuzaan ca vai chim ka vun duhmi cu atu Pu Biak nih a vun chim bang in khan vai ki a ki lum a lum he pehtlai in khan keimah ka theih tawk te ka vun chim ve le Atu lio vai kan dohthlennak ahhin atu vai kan thi hi a dai sual ma siloah kan thi hi daih ma aa timh ma siloah vai kan thi a dai ko lo ma timi khin keimah nih khan mu ka vun ruahmi te si. I atu ahhin vai kan kal ning hi ana a tingka in 2000 2021 in zoh usalaw 2021 i a vun tingka hrawnghrang ah khan cun kan lung vun tho ngai cun kan thazaang zong a vun ṭhawng ngai mi te lo i 2022 kan phan i tlawmpal te thazaang a zor deuh 23 hoi na hin cun vai khi zoh ah khin vai thazaang chit ka hei chim bia kha salo i vai ka hei chim nak cu mu kan cawlcangh ning kha vai 2023 ah a zor chinchin ni khi kan lo khi ah khin mipi pawl sinah siseh cun a kan ngaimi dihlak sinah chim ka vun duhmi te cu atu kan tuahmi hi dohthlennak si. Dohthlennak kan timi hi zei khi dah dohthlennak kan tuah ti ahcun Min Aung Hlaing le vai a ralkap pawl khan si ko. I khakha vai a min hrim ah khan dohthlennak kan tuah kan ti si ahcun vai kan doh doh hnu in khan thlen kha si. I mah khakha atu ah hin doh doh tiang lawng kan phan i thlen kan phan rih lo. Kha tikah vai doh kan doh cuahmah lio si tikah hin vai hi ah hin mipi pawl kan dihlak in hin vai hi dohnak ah hin kan i tel ma tel lo timi kha maw pumpak cio in i tuak hna usih law. Hi ti cun ral a tumi lawng khi a domi si lo. Atu vai atu ramdang lei i vai khi kan ralkap pawl bawmhchannak an herhmi tete mu vai phaisa lei zong siseh cun a dangdang lei zong siseh kan va bawmhchanmi tete hna khi mi khi doh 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 chungah aa tel vemi kan si dohthlennak chungah mu Khakha si tikah vei mipi pawl kan vei kan dihlak tein ruahter kan duhmi hna pakhat te cu vei dohthlennak hi vei dohthlennak a tuahmi chungah hin kaa tel mi ma tel ve lo timi kha vun i zoh hna usalaw. Cun 2021 i kan rak tuah ka tein khan kan i tel ṭung si ah khan cun zei ruang ah dah a dih tiang he kan i tel ko lo timi te kha mu mah te zong kha ruah chih awk te kha ka chim ka vun duhmi te a si. Zei ruang ti cun tongai i Pu Biak i a vun chim bang khan ki ahcun ki lolo hau cu i lum ahcun lum lolo mah kha hau mi si tikah ki zong ki ṭung lo lum zong lum ṭung lo hoi kan si si ah khan cun vai hi dohthlennak kan tuahmi hi vai tlamtling tein tlamtling tlamtling te kan chuak kho le lo timi te kha ka vun phanmi te kha si. Zeiruang ti ahcun atu Pu Ze zong nih khan a vun chim bang khan mu dohthlennak kan tuahmi hi kan tei bak hau. Kan tei lo si ahcun atu vei kan nau le amo thisen a luang cangmi pawl hna i an thisen luannak hi vei alakai kan canter ding a si ah khan cun a si kho bak lo. Ziah ti cun atu ahcun zoh law atu ah hin cun vei hlan lio bantuk 88 ye khin lio bantuk kan sining ha vun i zoh chun ah khan maw atu ah hin cun kha bantuk kha si lo. Atu ah cun information chan sang i a zei paoh khi vei ah thawngpang khi second pai ah kan theih khawh dih kan hngalh khawh dih tikah khin vei a zei paoh si ah vei hi dohthlennak kan tuahmi ah hin vei mipi pawl hmasat bik ah vei kan dihlak tein maw vei thei hna usih ti ka duhmi pakhat te cu vei kan lungsau hau. Lungsau tein mi hi dohthlennak hi kan tuah hau. Zeiruang ti ahcun vei dohthlennak a tuahmi ram hi ram tampi an um i vei chikkhat te ah vei kum khat kum hnih i vei dohthlennak an tuah i kum khat kum hnih chung te ah aa thleng timi hi vei ka thei bak rih lo. Makhat si tikah Vietnam lio zong khan hi si ko seh cun vei a dangdang mu raltuknak pawl zoh ah khin a kum kum in tampi an rau. Khas tikah vei anih vei a phin chuah ma ti cun an chuah. I a chuah lomi zong um ve ko. Asinain te atu dothlennak kan tuahmi hi a phi kan chuah hrim hau. Mah kha a phi chuah khawhnak ding ah mipi pawl kan dihlak tein vai thei hna usih tiah ka vun duhmi te cu dothlennak kan tuahmi hi lungsau tein vai in hmaitu fong chinchin in hin vai kal chinchin ko hna usih law vai dothlennak kan tuahmi hi vai kan duhnak kan va hmuh tiang kha mah tiang kha kal ko hna usih tin khan vai chim ka vun duhmi te si. Ka bia zong a vun sau pah hnik i vai a ruah zia tu rak ka thiam u law vai ka palh mi tete um sual si ahcun vai a ruah zia rak ka thiam piak ko tete kha ka mun nawl hna i mah vial vun si selaw a sau tuk sual le vai a herh a hau si ah khan cun vai caan karlak te zong ah ka vun tet ṭhan te lai. Ka lawm. Siseh ṭha. Vai ah na vun chim kha Mawng Tum na chim na ṭha tuk. Pu Ze nih vun chim mi zong na vun suap chih khawh e. Kan tei bak a hau kan i ot cang si ta. Kan duh ruang ah si lo kan liang zong a phan e. Kan kik cang ko ca ki le lo bak hau cu kan vun kik e kik dengmang lung dengmang phun in tei dengmang tei lo dengmang phun in vun kal kha cu a dik hrimhrim lo timi te khan a vun langhter chan ca khan kan i lawm e. Atu zan hin tangka update ding tam taktak a um. E tunai kha vai upeng kha update nak a zohnak bank khong kha vun i dan ca si. Bank khong dang kan vun on lai tu he. E Pu Siang kan vun sawm lai e. Channel dang a lutmi pawl kha Pu Siang nih khan update ding khan ka hin kan Hakha CDF Hakha North America President ka vun sawm la update nak ka vun tuah lai e. Mah ding khan vai nih Henry na khan nang nih na vun ka peh piak te lai e. Keimah luh ti lo khan U Siang na kha update an tuah di le cang te khan Pu Henry kha ka co-host kha na vun peh colh te lai ti kha ka vun chim ta duh e. U Siang. Siseh ka lawm tuk ka lawm ka lawm ka vun update colh lai. I update hlan tiah tlawmpal zong vun nawl chap ka duhmi cu tuzan ah kan zohmi live kan zohmi vialte zong zei kan ti lai si khawh tawk in kan ṭanpi ko timi te kha tawite vun chim ta ka duh. CDF Hakha a function khawhnak ding ca a nunnak khawhnak ding ca hin thlakhat ah hin a tlawm bik ei man lawng tein thong dollar thong 80 le ting khat kar a dih mi si i nihin ni tiang Pathian a kan hruai kum hram thawk te ni ni tiang he zei kan ti lai rawl ṭam lo tein kan chia khawh nain anmah mipi dirkamhnak thong a si a sang kip a peng kip member hna nih nan tannak thong si timi te kha tawi te vun chim ta ka duh cun tu zan i min ka chimmi pawl dong nan cung kan i lawm taktak si a tam tuk lai i kui kan beng rih lo a donghnak kan fonh piak hna lai i min le si pakul hrawng kan ei ca kan te a chim tu in ka rak chim lai i a pakhatnak ah kum no deuh in kan vun thok lai hi ka in kan hlasa Victor Uk nih hin dollar 200 a rak rawn timi kha vun chim ka duh. Atu nai khan modern min na philh mi kha pine tukhun si ma tiah an rak ti ka khan comment tiah. Asi asi bak asi si bak te si se kan lawm tuk Victor Uk nih dollar 200 lawng si. Dollar 200 bak rak rawn ca kan lawm tuk timi kha vun chim ka duh cun zei kan ti lai. Hrangkap min in dollar 200 hrangkap min in dollar 200 na rawnmi kan hmuh cun biaksung min in dollar 200 na rak rawnmi kan hmuh timi kha vun chim ka duh cun dawt bik min in 150 mu cun hika in Pu Fung Hmung hika i kan u kan EC chungtel zong si Dawrthar zong ah vice chairman tuan lio ne dollar 100 bak rak rawn EC tuanvo hi a hlei in kan thawhpi na ni bantuk sang tlang au zong te hlei tein thazang vun chuah ca cung kan i lawm timi vun chim ka duh cun atu nai i biasel chimi Ṭhitum Thang tlangval Ṭhitum Thang ka thong 100 rak rawn i ama zong hi a hlei bakin fund hi a thong thong in CDF Hakha cu a kan pe pengmi si kan dir ka tin zei kan ti lai CDF Hakha ca hin a hlei in a rak theih zei kan ti lai aa lak aa khitmi bak si timi te kha vun chim ka cungah kan i lawm cun hika hin tunai nan vun kan vun chim lengmang mi tunai i lal Pu Zabiak in a vun chimmi kha Biak Lian Lunghnam khua kan unau pa hi a phaisa thawh lawng si lo comment hrimhrim in thazaang kan pe mi sen ni hi te kan i lawm taktak timi ka chim ka duh. A caan ah cun ka chim tawn cheu ka ca usiang kan i dirpi tuk an ti na ti khan comment ti hna nan tial bal lo te khan ka dirpi le dirpi lo ka thei tawn lo cu i a caan caan ah comment pakhat tin nan tial mi zong kha ka hin Pu Zabiak lai se keimah za se thazaang ngai si timi kha i a kan na kan pek lo zong khan tun kan tuan ko lai si na te a kan pe mi nan um cu kan va ṭhawng deuh ve ta ti minung kan sinak ah timi te kha vun chim ka duh. Cun hika hin tita lan nih an thawhmi kha ka vun phuan chih le ti tu zan ah khan Pi Sui Tlem nih dollar 500 rak rawn. Cun Pi Sabina Lian Joshua nu nih dollar 300, cun Val Sangkil nih dollar 300, cun Henry Chan Uk Thang hi secretary tuan lio mi si dollar 1000, cun Ronald MT Lian dollar 100, Pi Ca Hlei Tial Chan Chan nu nih 1000 maw i ka vun pon du thlan a vun chim ka duh mi cu a CDF ca phaisa kan tho duh te lo e ka tho ti lai lo e a nan mah rem lo ruang ka tho lai lo e ti bantuk pawl kha kha bantuk bia ruang khan ma mipi pawl nan tha chia lai ci tu zan ka chim hi vun ruat lo minung pakul rang lo nen vun tho i zengin te lai CDF Hakha do mi tampi an um rih ko timi kha kan ralkap hna ca zong tu zan ka vun tan tak duh karlak ka te te. Cun Pi Ruby Par dollar 800, cun hi kan val Biak Awi Thang nih dollar 1000, cun Pu Thawng Hup Thang ani hi zengte la CDF Hakha ca rak pe peng mi si Thlantlang ca zong pe ṭhiam ṭhiam CNA ca zong pe ṭhiam ṭhiam Hakha zong kan philh lo mi si Pu Thawng Hup Thang nih dollar 300, cun Pi Ni Bor Jacob ni nih dollar 500 e an rak rawn timi te kha vun chim ka duh. A zapi phone hin 6000 reng lo pi chuak tu zan ah timi te kha vun chim ka duh. Kan zapi in kut vun bengh piak ta usih. Siseh a donghnak te vun chim ka duh mi cu tutan ah high school har tuk mi si dollar 100 hmuh ding ah a har ning cu har rian kan neih lo i kan rian kan kawl cang cun kan van zeitluk in san nan theih ko mu. I dollar tu bantuk 100 200 300 400 500 pe mi vialte hna hi zei kan ti lai dawtnak kan ram nan dawt si cun kan khualipi Hakha nan dawt si hi vialte phaisa nan pek ko mi hi cu Pathian nan dawt ca zong si ca kan i lawm tuk timi kha rianṭuantu nih tuzan keimah dirhmun zong vun chim chih ka duh. Nanmah mipi nih ti bantuk kan dirpi hlau lo hi kan rianṭuan mi EC nih hin kan thawh mi lawng te cun thlakhat rawl ei man cawm ne mam lo te i a rawl ei man lawng se ka chim mi kha atu a tampi a ral teinak ding ca thilri zalh hau meithal zalhau kuan zalhau hi vialte a hlei in an pekmi hi tam taktak si timi ti kha vun chim ka duh. Pathian nih thlua in chuah chin ko hna seh. Ka lawm. Tuzaan caan ah hi bantuk in Rungtlang au thawng ah Dawrthar sang bochanmi Laimi ral kan dohnak ah minung tampi nih hin Hakha CDF cu Hakha cawng Hakha cate lawng kan doh ko cu tiah misunderstanding a ṭhin a kan luaimi kha an tam ngai. Tuzaan caan hika zawn in a rak kan lengmi, a rak kan zohmi chung zongah kha bantuk khan an um sual ahcun Hakha CDF hi Hakha ca ral dohmi, Hakha ca lawng ral dohmi kan si lo timi kha nan rak theih khawh nakhnga ding ah ka zawn ka van in thanh ṭhan. Atu kan ral doh he zoh law Kachin zong nin rak tuk, Karen zong nin rak tuk, an rak tuk lengmang ko khe wah te hna zong rak atu. Sihmanhsehlaw tuzaan caan ah zeiruang dah tlang hi kan au lengmang, tangka kan thawh lengmang ti cun Hakha ca lawng si hrimhrim lo, Hakha ca lawng ral kan do lo timi kha hika hin ah hi a rak kan lengmi vialte chimh ka van in duh hna. Kan ram pumpi ca a si, Chin Pyine, Pyine lung ca lawng hmanh si lo, Kawlram pumpuluk Myanmar ngai lung ca si timi kha ka vun chim chim ka vun duh ṭhan. Tuzaan thawng tangka lutmi thawng Oguṭha nih vun kan thenhmi cu kan chairman nih kan thenhmi cu kan i lawm taktak. Ve dawrthar re khoika dah dawrthar pawl hin tlau ding ha. Noah nih lawng a sak lio kha vei kha miphun dang vialte kha dan tlau ding ha te kan vun ruah len lio bak khan tuzaan hin rak chok dih tan nai. A hlei khun in tangka rak thomi vialte nan cungah kan i lawm. Mainshu kan um lio zong na vun kan ngeihter dih. Mainshu lung kan vun co e. Kan vun rilh, kan vun rilh, kan vun rilh le lung cu um hnga maw tiah a senmi kha kan vun kawl lio bak ah khan a hme he ngan ha vun chuah lio kan i lawmh tuk lio te hna khi ka mitthlam ah cuang e. A tam a thawh min an si zongah a tlawm a thawh min in si zongah nanmah le nan si khawh tawk cio nan rak thawhmi kha nan thinlung in dawtnak, siaherhnak, zawnruahnak nan ngei ko timi kha kan rak hmuh ca kan i lawm. Hika zawn hin kan u le zong nih an rak chim thluahmah bantuk khan kan thi dai sual lai timi hi kan phan tukmi si. Kan thi dai sual lai. Ral kan tei hlan lo tu ko hau seh, kan thi dai hrimhrim hlah seh. Kan ral he an um zungzal ko. Nihin cu ni khua caan ni ka um lo tinak khi si lo, min mei um ruangah ni ka um lo khi tinak khi si lo, ni ka hmuh lo bia khi si, ni khi um zungzal ko. Ca cun kan ral he ral kan tei hlan lo, uknak aa thlen hlan lo, kan duhmi kan hmuh hlan lo, kan freedom kan hmuh hlan lo cu kan ral kha an kan doh zongah to lo zongah kan hmuh hna zong hmuh hna lo zongah um zungzal ko timi kha hika hin chim ka vun duh i atu cu hlasa ding kha tam ngai tang rih salo ma tu kha hlasaknak lei mun kal si rih seh law hodah hlasa kan vun sawm lai tiah cun. Siseh chikkhat te hlasa na vun sawm, hlasa tu ding na vun sawm lai ka update pahnih te vun tuah ta le. Ah, vun pe lo lo. Lung a sen he zei he na ti cu khala pun tling hmu mi ka lo an ti ma kha. Na te phuan bo te hna kha lo ai tu zan cu nom ngai he. Se ma bak ma bak se i ni zan ti ni ah hi ka hin tunai ye kan u Pu Tial Peng kha ma ni kan dawr sang ngen tho mi vialte min cu a um ti lo e fot ni an tho cia mi kha dollar 8000 bak rak rawn ti mi te zong kha vun chim ka dui te kut vun beng tau se lawm lo te cun kanmah EC in rian ṭuanṭi hawi simi cun dawrthar sang zong a bochan mi Pu Sui Bik Thang zong nih kan dollar 1500 a rak rawn timi te he kan nan thanh lai na lawm siseh siseh ka lawm. Tu cu Rungtlang au thong rak kan leng mi vialte, online rak kan ngai mi vialte hla ṭha ṭha tuzan cu dawr thar sang aw ṭha ṭha vialte an rak chuak dih. Atu ning te si bak khin cun tukum chung hrimhrim ah concert zong kha kan tuah lai timi kha kan thawng kan rak thanh cia hna. Cun Rungtlang au thong he a mak chin lengmang ngai mi he hmaizarh zong khi Lairam a daw takmi Lai miphun nih kan i bochan bakmi Dr. Cung Lian Hup duhmi paoh nan rak hal lai. Ani cu piat piat bak khan an phit ko hna lai. Kan pa a simi Reverend Dr. Cung Lian Hup nih hmai hmaizarh zong he Rungtlang au thong ah bia kan chimpi lai. Dr. Chan Chum Hei zong a kan chimpi lai. Cucun Dr. Vai ah Rungtlang au thong he mak chin lengmang raltuknak ah thanchuah chin lengmang timi zong kha tawi tein kha zon hin chim ka vun duh i tu cu hlasa kan vun sawmnak hna caan si lai e. Ei nih Pu Za Biak Lian nih hlasa kha na duhmi te nangmah nih vun i thim. Siseh, hlasa kha tuzan he hla kha an vun i tim pah cio. Tuzan he hlasak ngeimi hi kan tam a tam cem caan si. Dawrthar sang he atu nai ka vun chim lengmang bantuk khan nanmah he kan in upload hna hau men le ti zong kha ka vun chim cang e. Kan i lawm tuk. Mercy kan vun sawm lai. Mercy a internet connection he a ṭha tuk sasai lo. A chan cu nan vei he a umnak he Internet chiahnak corner le vei he aa lak lo deuh a si rua i a cat pah tawn ah a cah bah pah bu hin dakaw veim lo he a vocal power he ṭha bak mi si. E, delay bantuk te zong um sual kho men nain Mercy ka vun sawm lai e. Mercy din khan vei ah Victor kha vun kan tim piak cia tu na ti ko. Tunai ta tunai ta sak mi kha ṭha ngai dakaw keimah lei cun. A ṭha tuk ko na te khan a pet a cat mi te tlawmpal um ti bia so kha si. Eh, vaya a aw tu cu vocal power cu never lost te ko Mercy. Eh, vaya kan i lawm tuk e Mercy kan vun sawm lai Victor kan nan tim na vun tim te lai kut bengh nak he Victor sorry Mercy kan vun sawm sa ta hna lai. Ka lawm tuk. Atu ka sak dingmi hi Sang Chin Cang Lai timi hla si le um, lileng le ruahchannak he mah tein khan ka sa ka sa khi keimah kha rak ka sa pi ve u law ti kha chim ka duh fawn. Ma cun music kha a delay sual lai ti ka phang tuk nak khan music kha ka play ti la lo. Ma cha cun zaangfahnak tein Victor kha tlawmpal a Cajun kha na ka tum khawh ahcun a hnu lei tein tlawmpal rak ka zulh pah law ma kha a si khawh ahcun. Yeah. That's Mah good tin khan ka idea. sa. Nice, nice. Mah tin kha ka sa lai i a zohtu nan dihlak zong kha nan thiam dihmi hla si ko lai tiin ruahnak ka ngei i mah ca cun keimah he mah hla hi Speaker kha speaker kha van ka don piak ka sa. Se vun sa law ma cun kan rak zulh le a time in aa kaih bak kan rak on ṭhan te le speaker kha. Okay. Okay. Zei zei hla dah si lai cu? Sang chin cang lai lai ram timi si le. An an a phei a phei len a kalmi a si mah ca cun a foi ko le. A phei khi. A phei khi se Cajun kan a ka zul kho ko le. That's easy. A phei khi. Vun tong phot ko hen te. Okay. A sia cun ka sa cang le lyrics nan hi cun ka sa phi ve u lo. Semnak Lairam ka cuan zawn le lungkil ka thlir rual hawi sinah zo ah na rem mi min na hlang Pathian kut ne aa dawh ka ti sermi thilnung vialte hna nih khuacaan an rel maw kan Lairam Hi tluk a nuam maw kan Lairam hmun ko rih law chan kau khi hlan khuaching tluang kip zun ding in Lung a leng e khuacaan kip ah sermi ramsa va phuntling nih an aw zai rem te cu chuah in khuacaan an lom fingtlang kip ah zingnu remh hlei thluachuah sunglawi sertu kut rem maw kan Lairam. Hi tluk a nuam maw kan Lairam hmun ko rih law chan khau khi hlan khuachin tluang kip bih zun ding in na par kan ngang e maw Lairam lungfim leng le val hna thawngin A par cang lai kan Lairam cu retheih nun har kan phil cang lai sang chin cang lai zeizong za in nuam chialmal he tei nawn tlang hnun ti nga Rual in ti nga lungdawn tawn hna an kop cio he tlang cung keh thei hrawng tawn hna maw thinlung khadin iang hlei na par ko maw Lairam zei in thlen siang lai lo Lairam. Lairam fadawt hna lungrual in semnak kan Lairam te ah hin ti chung a leng no hong a bang lengti in ram tha chua ulaw Jerusalem kan rem cang lai dinfim leng le varual hna nih. Hi tluk a nuam maw kan Lairam hmun ko rih law chan khau khi lan khuachin tluang kip bih zun ding in na par kan ngang e maw Lairam lungfim leng le val na thawngin a par cang lai kan Lairam cu retheih nun har kan phil cang lai sang chin cang lai zeizong za in hi tluk a nuam maw kan Lairam. Ka lawm. Wow. Wow. Lo lo. Na thiam ning hi cu vei lai holh nih zat lo Chin rung group nih group song bak nan sak hau ha kha lung biak na. Bak se Mercy kan i lawm tuk hringhran a tha kho tuk. Music um lo zong khan makha vocal kan timi vocal power that le that lo khan makha se. Kan i lawm tuk hringhran. E Zoom cu thut ti lo khan cun khat le tumi khat le rak sak khan cun delay kha it's even te ko a tam chin ti khan vai lo ah zain ti cu organic very organic in na vun sak mi kha a thlum chinchin a mak chinchin timi te zong kha vun chim tak duh e a herh ahcun Zoom vun thut tik i delay bantuk um lo nak ding zong khan a bawmh zong kan i bawm cio te hna lai ti kha vun chim tak duh e tu cu vai ah Victor kan vun sawm than lai Pain Takhun kan ti la cu Pain Takhun he hin chungkhat nan si ma ti zong kha herh cu vun hal pah ti hau men le ti zong ka lung am me ka vun zau khan e hi ya Pain Takhun hi dawr thar sak ma si ti ka vun ruat cu Asia cun model vialte lakah minthang bik a si ve cu ti Pain Takhun cu ya dawr thang san i Pain Takhun pen rak ngei tiah ka lung zong vun um e cu Victor kha kut bek nain hlasak ti kan vun sawm than hna lai. Keimah pumpak te na Mercy kha. Sorry bak se a delay tikah khan tuna chim chias ko na ten khan a delay tikah khan zeiti hman khan kan bawm kho lo hma lei tu ahcun atu ti bantuk khan khi zeiti muan dik tuah khawhnak zong kha kan tuaktan te le te. Atu ka sak dingmi he Chinmi timi si a luan ciami kum kum li ah khan ram a bui hlan khan te ka rak ṭialmi si. Caang thumnak tiang lawng ka rak ṭial na tein khan nizan ti ni ah khan a caang linak ka rak peh ṭhan. E na thazaang na rak lak lai nak hnga kan sawm hna. Na pi ding cu ka ngai ngai e. Okay. Fingtlang ram an sang tiva dawh luannak zilthli kik zilzir hrannak Chinram. Thalam a hring dawi khuasik a ram vei furpi caan chua chun leithuan kan thaw. Oh, chu ke cho he kan kal thei mung hna kan hrawk zal chungah chai le ṭolh cang. A nger a nguai mi kan lam a bing a bo mi fingtlang cer ti paw dan tam. Pupa rotak mi Chin ram dawh kilveng a si. Zanlei ni a liam cun kan tu muipai per chungah rawn cio in lo lam kan tlung. Thlatang ceu toi ah innpa chakthlang he bianuam pai bu in meiphu kan tuah. Oh, chu ke cho he kan kal thei mun hna kan hrawng za chungah chai le ṭol cang. A nger a nguai mi kan hram a bing a bo mi fingtlang cer ki pawt an tam. Pupa rotak mi Chin ram dawh kilveng u si. Mang. Siangbawi thluachuah ram pupa rotakmi miphun nang kut chung liamter ding cu. Kan biak kan cung zing a lung ṭha hnga maw Chinmi nang le kei ṭuanvo kan ngei. Oh cu ke cho he kan kal thei mung hna kan hrawh za chungah chai le ṭolh Anger a mi kan hlam a bing a bomi fingtla cer ti pawt an tam. Pupa rotak mi Chin ram daw kilveng a si. Fimnak thiamnak le hriamnam thazaang in kan ti kho tawk cio Chinram kan ve. Chin miphun kan lungṭhul sual hin hna seh kan rampi ceunak kan hmu deng e. Cu ke cho he kan kal thei hmun hna kan hrawng za chungah chai le ṭolṭan. Anger a mi kan hlam a bing a bomi fingtlang cer ti pawt an tam. Pupa rotakmi Chin ram daw kilveng a si. Pupa rotakmi Chin ram daw kilveng a si. Ka lawm. Wow. A ṭha lo lo ṭha lo. A ṭha bak si. 2019 nih vei nak mak deuh Kawlram mi idol an i zuam nak mak deuh hna tu zan dawr thar pawl he. Atu cu vei ah dawr thar sang piro ta sang a sang sang bang kal le ma zan a khua khuan kan choi hna a nuam chinchin le te ruahnak ngei tu he tu zan he nuam tuk he. Se a nuam bak vai ah sealer na vun luhmi tete pawl vai pawl hna hrim kha a ṭha ngai ka ti. Hmai zong ah tam deuh vun phuah deuh rih law. Vai ah series pakhat zong kha vun i chuah kho ve law na chuah cang lo na chuah cang sual si ka theih lo sile vun ka thei thiam law na chuah rih lo sin chuah zong zuam mino te na si na tuah kho ko. Vai ah North America page kan phak cang cu tikah dream come true kan duhmi paoh cu kan tuah khawh dih kan huam vai ah kan i zuam le zuam lo lawng kha si na tuah khawh ko rua ti ka ruah ca khan i zuam chin timi te zong kha ka la vun chim ta duh i vai ah Henry kha out of the blue a si sual lai caah khan biaruahnak le kan vun kal ta lai i Pu Fung Hmung kha Biaruahnak kal hlan te khan chikkhat ten. Ya. Khaman ah khan Marcy kha request kan duh ko request man te zong kan rak rawn ko la rung tlang au thong an ti kha tu kha Indiana e ICBC an Khrihfa upa pa nih. Ah, siseh. Min kha ceu mang ti salai. Siseh. Kan i lawm. Maticun Marcy kha vun i tim te sila. Henry kha na duh le pumpak in na vun contact khawh cun vun contact law Marcy nih a thiammi hla maw si lo le zeidah a request duhmi cu timi zong vun hal law Marcy kha vun kua te law Pu Fung nih ka hin ki le ki le law lum le lum le law timi karlak i kan ṭhut dirmi kong kha Dawrthar sang an kan ṭhutpi lio ah Rungtla ai awh si loin Dawrthar sang guest speak guest speaker takah ai in a vun chim ve lai i Pu Fung ka vun sawm lai nang min na siram ning na vun chim lai mah di tu khan Mercy an request mi zong cu kan vun kal lai i cun Judy zong um rih cun Victor zong nih aa timmi um rih cun Victor kha sai i chat box kha vun zoh law Pu Ṭial Pang hna nih an request mi hna kha na bahat mi le na sak khawh ding cun na vun sak piak chih te le naa timh cia mi chung i aa tel lo ahcun timi te kha. Tawhlan zi hla, tawhlan zi hla an ti ko kha. Nangmah ka vun sawm. Siseh, Pu Pia ka lawm. Tunai Victor nih a sakmi mi nge timi kha tawlhan zi hla tu si. Tawlhan zi hla bak si bang kha kha. Duhdawtnak hla a lo ngai na tein amah a phuahtu i a sawh duh taktakmi a point cu tawlhan zi hla bak a si. Mah nak he ṭha deuhmi um rih lai cu te. Siseh, kei cu caan caan ah Rungtlang au thawng ah ka rak lengmang ko na tein kan thiam ruangah kan tlamtlin ruangah si loin liang cung i a tlami rian ti aa khinmi pakhat ah ka ruah ve i tuni tiang ka kumkhua hmanh zahpi loin keimah nak ngakchia deuh hna sinah cawlcang i ṭhu dir ve mi ka si. I hi zong hi khattelei zoh ahcun um, zei kan ti lai a kik bantuk kik lo bantuk a kik lai bantuk a lum lai bantuk a ṭhu lai bantuk a dir lai bantuk a kik lomi a lum lomi a kik dok lum dok ummi kha zei ha dah lo ti cun aa soihmi kha lo cu kawl holh cun chi tu no so tuahmi mu lai holh cun aa soihmi a hmailei aa soi a hnulei ah a kir thulh hmailei zong a kal lo hnulei zong a kir lo khi pawl khi kan si tiah pakhatnak ah vun chim ka vun duh cun kawl nih phungthluk ah an chimmi ummi kanmah zong nih kan rak hman ngaimi ka uar ngaimi cu beluai ei ma lo ne ti si beluai ei cu zeidah si ti cun zal khi si ko lai zal kan i beimi kan liang kan i beimi khi a hmai zong ah kal lo a hnu zong ah um lo i a lai ah a chawng khu te mi tuan cia mi a bawh i a chene a tlamtlin ahcun hmai ah ka fong lai i kaa hrawm ve lai. A ṭhat lo ṭhan si le hnu ah ka pil ṭhan lai i zal bantuk ah kaa cang ṭhan lai i teinak ding a tlamtlin lo ding a si ahcun hnu ah ka kir lai timi zal bantuk khi kan si tiah ka ruah. E cucu a kik lo, lum lo, laklawh, aa soihmi, chitu no so pawl hi kan si. Cu chungah cun tuzan caan i a kan zohmi kan nu le kan pa kan u kan nau hna mah chungah cun nan i tel ve sual maw timi te kha pakhatnak ah homework vun pek ka vun duhmi hna si. I sorry si lawmhnak bia ka chim hmasa lai ka ti ka vun philh sual i ka feeling doh ruangah si ca khan rak ka ngaithiam u law. Tuzan tan ah hin screen cung kan rak hmuhmi tlangval pa hi cu vun um rih selaw ka hin nungak tete ti kan fale ka hin Mercy si seh ka hin Judaism si seh mino tete nan si sianginn kai lio mi zong nan si thaizing zong Monday si rian zong tuan duh lai sianginn kai zong duh lai sihmanhsehlaw tuzan caan hi bantuk in caan nan pek mi ram le miphun nan dawt lawng si loin nan sang nan veng nan dirhkap mi ruang zong hin Dr. Sang Aio in lawmhnak chim cawk lo kan ngei timi zong kha vun chim ka duh. Cun ka hin Victor siseh cun a men lo a ruang ruangah a kan chuahtak cangmi kan fapa kan tupa Ata zong nan cung lawmhnak tampi kan ngei. I ka hin kan host ah nih hramthawk ah bia a rak chim cang bantuk khan Rungtlang au thawng nih aumi cawn ning ani zan zarhpi zan mihi zan khat tal ah hin cun volunteer in telpi khawh rak kan zuam hram u. Anmah nih cun zungzal ram le miphun caah nan ṭhut khawhnak lai ding tha nan i pek lai ding nak kha kan in don ko hna. Kan kutka kan on ko. Rak luh khawh rak i zuam ve ko ti zong kha vun bawmh hal maw request tuah kan vun duhmi hna si. Hi hi nan caan nan peknak ah siseh Bawipa nih damnak in pe hna seh law hi nakin aw le zai ah siseh nan rianṭuannak ah siseh nan sianginn kainak ah siseh hi nakin hlawhtlinnak Bawipa nih in pe ko hna ti zong kha tuzan a vun chap ka vun duhmi si. I lawmhnak bia cu sorry cu lawng si rih lo tuzan caan ah hiti kan ṭhut khawhnak dawrthar sang nih kan rak ṭhut khawhnak a ruang zong hi kanmah kan ti khawhnak a ruang si lo i a pakhatnak ah kan biakmi Pathian nih damnak a kan pek ruangah tuzan zarhpi zan hi kan phan kho i cu lawng si loin Rungtlang au thawng ṭuanvo ngeitu hna nih kutka na kan on piak i Dawrthar sang nih ram le miphun caah North America caah CDF caah zeizat dah an chuah khawh lai tiin Dawrthar sang hi na kan zumh i kutka na kan on piak i hitin tlang au khawhnak na kan peknak cung zong hin lawmhnak tampi kan ngei. Tuzan caan i a chuakmi tangka vialte hi Dawrthar sang a min lawng a pu i tangka a kalnak ding cu North America CDF North America support team ah khan a kal ding kha si. Ral do cuahmah mi kan ralkap CDF Hakha nih ralkap hna nih an hman dingmi si timi zong kha lawmhnak bia chim kan vun duh. Cun tuzan caan zong ah kai hin kan nau kan chairman cu chim hau ti lo ani cu hruaitu pei si cu zei poah te lai ka hin nau tum thaizing zingka te na tho ding na si sihmanhseh na caan na kan pek ram le miphun caah si sang le veng caah na caan lawng si lo na chawva zong in na kan telpi thazaang na chuahnak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Rauhhlan hrim ah nupi dawh te na ngei hrim lai. Bawipa nih a za cang ti cun na ngei hrimhrim lai. Ca cun na cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka vun duhmi si. I ka zong in chan chan siseh ka hin CCN zong na mithmai in na langhter lo natein na rak kan ṭhutpi i kan bia na ngai comment te na kan pek nak zong kan i lawm. Cun kan Dr. Sang kan ngunkeng kan u Pu Ṭial Peng zong nih a rak kan topi kan i lawm. I tuzan kan to khawhnak a ruang cu a pakhatnak bik ah Pathian kan ti cang bantukin a pahnihnak ah Dawrthar Sang i aa telmi nan zate nih na kan dirhkamh ruang le na kan ṭanpi ruangah tuzan caan ah tlang kan au khawhnak si. Atu tiang caan saupi kan ṭhut khawhnak zong hi a kan zohtu mipi um hlah usih law tuante ah ṭan phiu i a chuak ding lawngte kan si. Sihmanhsehlaw tu tiang ah view zan hi ring lo nih na kan zoh rih, tha na kan pek rih. Na kut cungah naa summi tangka kha zeihmanh confuse nak um lo tein tuaiwei nak um lo tein rak set ko. Ka hin kan host te hnu le an rak tarmi 704 794 7628 ah khan rak ti law Chin Relief Fund ti ah khan a rak lut ko lai. Cun pakhat te vun tan ka vun duh rihmi cu Dawrthar sangah tunai kan chairman nih chim cang bantukin member 250 ring lo kan um ah hi dothlennak kan tei tik ah hin hi member group chungin a um a um ve mi nangmah keimah ka min aa tel maw tel lai lo timi kha tuzan ah rak ruat aw tiah vun cak vun duhmi si. Teinak kan hmuh tik i capar ah a thotu hna min tangka a tlawm a tam a mauh kha kan chim duhmi si lo. Mah tik i lungpher i kan ṭial tikah na min aa tel te lai maw tel te lai lo timi te kha tuzan caan fak pin rak ruat. Na min tel ve na duh ko si ahcun tuzan caan ah fangkhat te na ngeih zongah rak sanh ko. Dollar fangkhat cu Kawlram phaisa thongthum ne ah tampi rian ṭuan khawh. Tuzan cu dawrthar sang i kan na ca dawrthar sang hi fak do in zong in kan chim lai i kan chim sualmi a fah do si le a dik ko mi si ahcun ngaihthiam ding zeihmanh um lo. A dik lomi kan chim sual balte si le rak kan ngaithiam u. Nan khuk zong kan in tlaih hna lai i nan hmai zong kan bok lai kan in nawl ko hna lai ready kan si. Cucaah cun tuzan ah a bikin ka vun point duh takmi cu Dawrthar sang group in na min naa tel komi tu kumpi kum khat le cheu leng kum hnih chung kan kalnak chungah na min aa tel rih lo a si ahcun khua fak pin tuzan ah rak ruat tiah homework second homework ka vun pek duhmi si. Cun uh, keimah pumpak in pakhat te vun chim ka vun duhmi cu Rungtlang au thawng in siseh, vau ruang in siseh, Chinland Club in siseh, tlang kan au. An au cio. Zei ruang dah an au ti cun pumpak ca an aumi pakhat hmanh a um lo. Mah chungah hin keimah in si khawh chungin kan zoh ve hna, ka zoh ve tawn i comment tete ka hmuhmi hi ngaihchia bak khi nan si. Tuzan zongah CDF Hakha a dir lo a ṭha ko, nan dir lo a ṭha deuh te hna pawl kha leh ding tlak zong nan si lo. A let zong kan in let ti hna lo. Nanmah zong kha nan rak i tel lo a ṭha deuh ve, mati nan chim ve si ahcun rak i tel duh hlah u. Hna lam nan hnok. Tunai i kan chimmi beloi ei zal liang i aa bat sawhmi bantuk kha nan rak si deuh. I tuzan caan ah keimah a aumi keimah zong nih hin tangka ka thawhmi a tam lo, zei ngai ka tuah kho lo sinatein ka lungthin in za za ram le miphun caah kan si khawh tiang caan kan pek ruangah kan chim ngammi si. Tangka kan thawh a tlawm a tam ah kan buai lo i miphun dirpi a dir dirpitu ralkap a dirhkamtu timi hi chawva in a si lem lo. Pathian nih talent a kan pek mi si. Tuzan caan ah tahchunhnak in kan zoh si cun hi kan kan fale kan fanu le tete zoh hna u ngakchia te an si. Zei ruang dah caan an pek? Zei ruang dah tuzan hin kan an rak ṭhut? Tampi chim hau lo. Ram le miphun an dawt ruang a si. Sam le veng an dawt ruang a si. Dawtnak timi cu chungkhar in aa thawk i Khrihfabu in kal i sang le veng i peng le tlang in khua le ram ah a luangmi si. Sang hmenh na dawt khawh lo ahcun ram cu na daw kho lai lo. Zeihmanh chim len hlah. Na lih lawng te si ma kha. Ram ka dawt timi kha sang le veng hmenh na dawt lo i khua le ram hmenh na dawt lo ahcun kan ralkap hna zong kha na daw kho hlei hna lai lo. Cucu a fiangmi si. Cucaah kan fale an ṭhutmi hi an aw le an zai an si khawh tawk in caan an pek i tuzaan ah ram le miphun caah an rianṭuanmi a si. Cucaah cun kan ral hi kan tei lai maw tei lai lo timi hi hal caan zong si lo i kan doh lai i kan tei lai zeiti tu in dah kan tei lai ti tu hi a lam kan kawl hau. Cucu a lam kan kawlnak ding ahcun kan tlangtar kha kan vun chim ṭhan, kan vun point ṭhan si ahcun kan kih lalaw, kan lum lalaw kha a herh. Cucu zei ruang dah a herh ti si ahcun tuan deuh ah ka hin kan Dawrthar khuabawi nih a chim cang bantukin kan inn le kan lo, kan biaknak, kan culture vialte a bik in thisen nih a semmi kan fale kan naule an nunnak zeizat tiang dah kan pek cang. Dung a hnu a kiar ding kan si ti lo, a hmai a kal ding kan si caah kan tei lai ma tei lai lo ti luklak question kha tuzan thawk in hal ding hrim ah kei cu ka ruat ti lo. Rak i ruat ve. Zeitindah kan tei lai? Zeiti lam in dah kan ṭan lai? Titu kan kal lawng ah khan a lum lai kan lum lalaw i a kih zong kan kik lalaw ding kha si. Cucaah cun a kik lei hi cu a ṭhat lo caah a lum lei tu hi hmai ah a fong tu ding hi sin hau si law a kik lei tu hi cu ralhrang lei ah aa bawm dingmi dalan a si dingmi bawm ah a si dingmi kha pawl kha a kik lei kha si ko u kik lalaw ko u a lum dingmi minung ram le miphun a daw bak i ram le miphun a dirkam i ram teinak a duhmi tu kha a lum lei ah kal u si law khakha lum lawlaw u si. Cu lawng ah kanmah kan miphun chung zong in a kik le lum aa fian lawng ah rianṭuan ding hi a fawi lai. Zei bantuk minung khi dah ralhrang le aa telmi si? Zei bantuk minung hi dah ram a dawmi an si? Zei bantuk minung hi dah raldohnak ah thazaang a chuah a lum lawlawmi an si timi hi a fiang lai. Cucaah cun na ki ahcun kik lawlaw, na lum ahcun kan lum lawlaw ve lai. Mah hnu lawngah u le nau, ta le far, ni le ṭang a um lo, dothlennak ah unau um lo, hawikom um lo. Cucu dothlennak nih a kalpimi si. Ka u ka nau kan ti si ahcun kik lawlaw ko seh, keimah zong Laitlang lei ah nan chung nan khar an um rih lai. Kan um cio. Natein kan lum lawlaw cun kan lum lawlaw ko lai. Na kih a law cun kik lawlaw ko i fiang ko seh. Cu hnu ah cun teinak hi kan ruahnak leng in a rang lai i kan tei hrimhrim lai. I kan tlangtar hi a host ngai. Phundang in vun chim si ahcun sharing kan tuahmi tete kan u kan nau kan hawikom kan friend pawl nih khin ca rak kan kuat i ah tuten nan tlangtar cu uar um bak si ki a ki lalaw lum lalaw cu ma cu Bible ca chung ta ma nan lak hei te pawl nan te Bible ca chung lawng ah a ummi si ṭung lo hi hi bantuk bia cu leng zong a ummi si ko cu. Cucun a lummi le law kan sinak ding le a kik law kan sinak ding si ahcun Cathiang chung zong kan hmuhmi cu kan biakmi Pathian a zultu ding hmanh na u na nau na kaltak khawh lo le na chaw na va na kaltak khawh lo a si ahcun ka zultu ding ah naa tlak lo tiah Pathian nih Cathiang chungah fiang tein a ṭialmi si. Cu ve bantukin dothlennak zong hi cu he cun aa khatmi si. A kal ning aa khat ka tinak si mu. Cucaah cun tuzan caan ah a kan zohmi ramchung ramleng a theimi a bikin dawrthar sang chungah aa telmi u le nau fale hna lum ahcun lum lawlaw cang na ki ahcun kik lawlaw cang ki lei cu ralhrang lei tel lum lei cu ram a dawmi kan ralkap a dirkamtu khati khan kei cu biafang ka vun lak duh i Na ki ding cun ki lo ko, na lum ding cun lum lo ko. Kawl nih an ti, sankung mye le an ti. Facang a dih men, vawlei a rit men. Bia fak taktak si sankung mye le timi cu. Facang a dih men, vawlei a rit men. Cucaah cun dothlennak kan tuah ah hin ka ral a ṭhat si lo, ka ṭhawn a si lo. Kan i biatak hau. Na duh le kik lo kan duh le kan lum lo cang lai. I ka bia zong a vun sau lai a dang zong chimmi um ca la kan ti. Tuzan caan ah kan tlangtar te kha vun ruat lo donghnak bik ah tunai homework pahnih te ka vun chimmi kha rak ruat u na lucung te ah. Dawrthar sang group i na min aa tel i na chawva aa tel lo ahcun a kik le lawmi kha na si ko lai tiah khan ka vun chim duhmi si. Cu vial siseh lawmhnak tampi ka ngei. Sa dik tha tuk hringhran. Eh, comment ka tuah lo a ruang cu ka hrawh dih sual lai. Hi pufung uh, kan chim voi hra kan chim voi hra ka chim sai ti lo na ruang cu a hnu lei sentence na pe bal lo an ka ti a sullam na thei lo maw a pe mi um na ti a um kha na thei lo ma an ka ti tawn ka theih ko a ka pe ahcun ka mi sual ti ka phang a ti zong sapong ka ti tawn e kan chim lengmang bantuk in ti ka hman e Fung kan i lawm tuk nangmah ṭheuṭheu. Uh, vei ah piat tein na vun kan chimh ve na vun kan chimh ca kan i lawm. I request mi kha pahnih um me vei tu kha ka vun request uh, ka vun sawm ta lai mah di khan Dawrthar sang khua bawi kha uh, amah nih atu lio i kan dothlennak kong pehtlai in fak deuh in hma kan lak nak a herhnak zawn a ruang Atu ah Pu Fung nih chim bantuk ki le ki lo ti kha ki zong kha dothlennak i a ṭangmi zong si kho men lum zong kha dothlennak a tlangmi zong si kho men nain be ei i i luaimi bantuk sawsawh men um ti lo in ṭha tein kan dirhmun fek tein kan i theih kha biapi timi zawn te kha zei zawn ah zei ruang ah timi zong kha vun chim ding khan Dawrthar sang kan khua bawi kha ka vun sawm te le Mercy kha music aa telmi tu kha request kha an tuah i kha zeizah dik a rak rawn te le cu kan thei lo i Henry kha Update update ka vun tuah lai rawn mi te kha siseh rawn cang te te Mercy request vun yo para mia yo na ka se lai cho a rawn mu long a sak lai cho lo ma se Mercy Mercy request vun tuah na kha chumun ne khan dollar zakhat rak rawn cang kut vun bank pek ta seh. Ah, amak kho tuk kha kan i lawm tuk. Ah, hika hin Victor Uk zong kha Pu Tial Peng ne khan request vun tuah e kan i lawm tuk kut vun bank pek usih. Seh, kan i lawm. Pu Tial Peng zong kha si khawh ahcun tunai kha ka sa man lo ti tutan request tuah mi ahcun her ahcun vun zon khawh seh lai timi te ka te. Zing tala sak pa zong vun zon khawh seh lai. Cun hikan pakhat Chris Sa min in dollar 100 zong rak rawn kan hmuh kan i lawm tuk timi kha kut vun pek piak ta usih. Siseh. Siseh cun Cung Hnin Sang si lai i makha Dawrthar Assistant Secretary si. Siseh cun pakhat te kan rianṭuannak kong update vun tuah ka duh i CDF Hakha Supporter North America team kan i hruainak kha EC 90 le 59 kan si timi te kha vun chim ka duh. A ruang cu online ah hin keimah hi kan hruaitu te keimah chambau ruangah zeitin te lai CDF Hakha min chiat ti kha ka duh lo. EC upa tam ngai kan um sang kip veng kip peng kip hruaitu tampi kan um hna cun OB team timi hi kan um ṭhan i OB zong cun atu i Puze hi kan OB chungtel pakhat bak si timi hi vun chim ka duh. OB ah hin pengtlang upa vialte le sangkip i khuabawi vialte kan i tel dih i khua kan khan tikah OB nih ṭha tein zeitin te lai biaceihnak agenda zeitin kan chuahpi lai timi kan ceih ta ma hnu ahcun EC nih ceih i ṭha tein phunglam te kan kal cun phaisa tlaitu ngunkeng pahnih kan neih hna ṭha te record kan neih dih. Atu zong kan tuah cuahmah mi cu a luan ciami kum in phaisa nih a pemi vialte min cazin hi kan chiah dih. Minung pahnih bak kan ngunkeng pin ah khan a lenglei minung pahnih kan hlan hna i special record Hakha CDF bawmnak ah telmi vialte kha kan chiah ko hna timi kha chim ka duh. A ruang cu British te hna ke an ral vawlei pi ral an doh lio i Laimi kan pa le min tiang khi record an chiah khawh hna cu mah ca khan zei kan te lai tutan zong hin cheukhat cu min tel duh lo mi zong nan um lai, mi tlawmte nan si, tam deuh khat cu record ṭha te kan chiah piak ko hna. Dawtnak nan neih mi kha hmailei techin fapar tiang zong na zoh khawh ding in record hmailei ca a tang ding si timi te kha vun chim ka duh i kan rianṭuannak hi amah khan bak si timi te kha tuzan a tawite vun tel chap ka duh ka lawm ngai siseh. Siang update na tuahmi tha. Mars kha a sawh bak si lo. Eh, an music ummi kha comfortable dah rua ti ka ruah eh. Music ummi tu kha vun kan sak piak la. A kan request tu na cung zong khan lamnak tampi ngei. Eh, Mercy nangmah ca ka vun pek lai eh. Dawrthar khua bawi kha Mercy sak dih le cang ten post lei auh hau lo khan nangmah nih caan kan lak piak beh colh ding khan Dawrthar khua bawi kha ka vun sawm beh. Mercy, please. No na phi no na phi na mai kha vun ong ta ya. Ah, ka lawm tuk atu bantuk in request kan tuahmi cungah ka lawm tuk na dawtnak hi ka hin ka hin ka thei na dawtnak ka thei na kan na kan dawt na ram dawt caah si ka lawm tuk. A hramthok i hla ka sami kha si le um, cahnak phen i ummi pangpar te kha si le. Mi hmanh kawhnak thei i a rian ṭuan duh tu cun sunparnak le nak ruahchan A har bik tiang tuar kho ding in ralring seh. Rian ṭuannak kip ah a buak lai lo. Jesuh salṭha harnak tong lo an um lo ee. Soiselnak le donak hna cu an rawl a si. Harnak he harnak he cu an zoh caah an ding lo, an tawn. Usih. Pathian rian cu rian har bik le nuam bik le thianghlim bik. Minung fimnak le chawnnak in ṭuan khawh a si lo. Thlarau huham ṭhawnnak lawng i ṭuan khawh a si. An theih lo vawlei hruh bia ah an Jesuh salṭha harnak tong lo an um lo ve. Soiselnak le donak hna cu an rawl a si. Tahnak he. Sungza chuah in ah kan chang than Nan herh baumi vialte cu tu bawi nih a hngalh caah mi ngei lo a kan pek zungzal. Jesuh sernak harnak tong lo an um lo ee. Soiselnak le donak hna cu an rawl a si. Harnak he um pangpar, harnak he ti um an zoh caah an ti lo, an ti lo. Sung u sih. Dahnak he um pangpar, parnak he um thluachuah an zoh caah an ti lo, an kile tawn. Zumtu zul u sih. An kine tawn. Zumtu zul u sih. Aa lawm tuk. Khat tein mu. Ah mithi tleicia Pu Biak zong na vun kan ngeihter diam si. Pu Biak nih hla phuahmi pawl. Atu kha zaangfahnak tein atu ka request mi kha music lo kha si ti si. Host nih amah nawl in music si ti rak liam seh law atu song ma ka rak ṭheh ṭhan lai. Music lo ka rak ṭheh rak sa seh ti si. Ah, tunai kha host nih zakhat rak liam seh law. Ṭhan in. Tu music lo kha 50 a rak zel ṭhan lai e vei nih khan. Ah, Siseh, ma kha kha te. Kan host nih kha kan control piak law. Pu Ze kha chim cang mi si ko ca khan Pu Ze kha va chim nu khan rak i hrim ta ve law ka ti khan kan kan kal ti lo tha dah lai. Law. Atu dor thorau ka tha nih a se har bia vun kan cah lai hi ka rak thumi vialte kan zapi caah a lungser vialte bia vun kan cah lai lung ummi kha vun kan chim khawh khan. Atu Marcy nih zaangfahnak tein 50 dollar 50 an rak zel lai ai mah ca khan music lo in na vun sakmi te kha na vun kan sak piak ṭhan te lai timi kha request kan an rak in tuah caah zaangfah kan in nawl tampi kan i lawm. Atu cu paze caan kan peknak caan si rih lai. He ka lawm tuk biachimnak caan ṭha ka vun ngah ṭhan i te. Eh, sau deuh hna ka chim sual cun ka ngaithiam te lo maw a tawi khawh chung chim cu ka zuam lai. Ka sia herhmi tete kha um ve caah te. Tu kan dothlennak ah hin eh, a hramthawk bik ah dai zong ah a hramthawknak Doctor Sang kong te ka vun chim ah khan kanmah Hakha CDF ralkap hna a thihmi zat le hliam a tuarmi hna zat zong kha ka vun langhter chih i Tutan kan dothlennak hi nan theih dih cio mi kha si ko. Hopaoh nih tlangaunak zong ah au cio, news le media kip zong nih chim cio dih mi kha si. I kum hnih le cheu kan kal cang tikah zeitluk in dah kan khuaram a rawh, kan nunnak a liam cang, zeitluk in dah sungh zatlaknak kan ton cang kan theih dih mi si. Kan ralkap hna zong nih tei duh ruangah raltu mi an si. Teinak lam kha he ti an kawl cio. Kanmah mipi lei supporter pawl zong nih tei a duhmi lawngte kan si. I teinak lam kha zeitindah an kan kawl cio lai timi zong kha vun ruat chih hna usih law ti kha ka vun duhmi te um i a hramthawk bik ah ngaihchiatnak a tongmi ti lei cu kan ralkap hna nunnak a liammi chungkhar nupa unau vialte cingla rualchan vialte kan biakmi Pathian nih an ngaihchiatnak hnem ko hna seh law cun hliam a tuarmi hma a pumi vialte kan ralkap hna zong Pathian nih lungṭhawnnak lungdongh lonak he umpi hram hna seh law ti kha a hramthawk bik ah upatnak caah khan vun langhter ka duh. I atu ah ka vun chim na chan khan tei duh ruangah raltu mi kan si bantukin teinak lam kha kan kawl kha a hau timi kha vun langhter hi ka duh ngaimi si. Cucu keimah pumpak i ka ruahnak te vun langhter ka duhmi si. Hi teinak cu zeitindah kan kawl lai ti cu theih dihmi si ko. I tei duh ahcun lungrual bak kha hau. Kan lung ai rual kha hau. I cu hlan ah kan lung ai rual le rual lo kha cu va um ko seh. Khong kha cu chim ka duh ka tinhmi kha a si lem lo. I atu ah zeidah lungrual kan hauh ti ahcun nan vun theih dihmi si. I nizan nai ah kanmah Laitlang level ka ti lai cu maw Chin State level in Chinland level in khan Chinland Council kha atu September ni sarih ni kua tiang ni thum chung kha tonnak an nei. Kha khan hriamtlai phu vialte kanmah Chinland chung i ummi CDF vialte CNA si ah an i tel dih. Phu hnih lawng kai lomi an si. I phu 18 chungah CDF phu 18 chungah phu hnih lawng an kai lo, phu 18 phu 16 an kai kho ti si. CNF an kai, cun CRPH kuzale pawl, MP pawl an kai dih. An i ceih tikah zeidah bia an va chuah timi kha cu a voikhatnak an i ton si caah biafiang cu kan theihmi a um lo. Sihmanhsehlaw tonnak an neih khawhmi kha pakhatnak bik ah a biapi taktakmi si. I lungrualnak kan kawl lio caan ah zeitindah kan lung ai rual khawh lai, zeitindah kan i funtom khawh lai timi kha atu lio lam an kawl lio pi si caah khan kha kan kan teinak ding lam ah hop a um ngaingai mi pakhat ah khan ka ruah. Hi hi Chinland Council a dir khawh khan cun fiang ngaimi cu atu lio i ramleng lei nih kan au ngaimi one comment e zei e kan timi vialte zong khi hi nih khin a tlamtlinter dih khawhmi khi si. Chan cu ralkap cu Chinland Council a dir khawh a si ahcun Ministry of Defense tangah a dir ding si. Kha khan CNF zong ai tel lai. CDF vialte zong kan i tel dih lai. Kha ministry tangah a dir ding kha si. Cucaah cun one comment ka timi zong khi khi a dir khawh khin cun fawi tein tluang tein a kal dih ding khi si. Khi khi kan buai tuk ding zong khi mi kanmah le kanmah atu lio ah kan i ti ding kha si, si loin kha a tluan khawhnak ding a kal khawhnak ding tu kha khua kan khan ding kha si. I zei ruang ti cun kan kan pekchanhmi a tam tuk cang caah maw kha alak a si lo ding kha a biapi taktak. A pahnihnak ah vun chim chap ka duhmi cu kan ralkap hna nihin ni ah tampi nunnak a liam cang. Kanmah CDF Hakha lawng si loin CNA an si ah ka dangdang peng dang tlang dang CDF vialte si hna seh Kawlram pumpuluk huap in zeitluk in dah nunnak a liam cang mi vialte theih dih si. Hi vialte zong hi kanmah atu ah Hakha level in le Rungtlang au thawng in kan au lio caan si caah mah scope chung te khin ka vun chim duhmi cu kan ralkap hna zong nan tha chia hlah seh, nan lungdong bak hlah seh. Kan i bochan hna, kan i upat hna, kan hnulei kap in zungzal kan diak lai timi kha promise zong pek kan i duh hna. Fiang tein ramleng lei nih kan si khawh chung kan i zuam lai. Nanmah zong nih a si khawh chungin lungrual tein ral doh khawh le teinak lam kha kawlpi khawh kan zuam hram u ti zong kha vun chim ka duh. Tun ramleng lei in chawva thawhtu kan mipi vialte nan cungah kan i lawm taktak. Chan cu nanmah chawva um hlah sehlaw kan ralkap lawng nih zeihmanh an tuah khawh dingmi khi a um ve hlei hlei lo. Raltuknak ahcun kuan a herh, meithal a herh, zen le kuan a herh vialte kha hika lei ramleng lei a tam bik in ramleng lei nih kan chuahmi si. Ramleng lei thazaang si. Cucaah cun ramleng lei kan mipi zong lungdong lo tein thazaang chuah chin khawh i zuam hna usih. Hihi kan teinak lam hi a nai te cang ko hla lem ti lo. Cun ram chung lei zong pakhat te a kan zohtu vialte an si ah mipi sin zongah vun chim ka duhmi te cu ram chung lei zong nih thil tuah khawhmi tampi nan ngeihmi kha um ve. CDM tuahmi nih tampi nih an tuah cang cozah institution pakhat i a dirmi an si tikah an institution a function khawh lonak ding caah a mechanism pi kha tampi CDM nih a thah. Cu pinah mipi nih kan tuah khawh dingmi thil tam tuk a um rihmi cu zeidah si tiah cun i thinphannak, ṭihphaihnak a um lomi zalong tein kan tuah khawh dingmi thil kha tampi um. Hi te hi vun focus ngai ka duhmi cu Atu ralhrang nih an neihmi company pawl nih an chuahmi khi an financial khi kan thahpiak hna bak khi a hau. I atu ah international ah nan theih dihmi si ko zeitluk in dah i sanction an pek hna ti bantuk maw UN ah siseh ASEAN ah siseh dirhmun kha cu tampi nih theih dihmi si cang ko ma kha cu ka va langhter lai lem lai lo. Kha pinah atu i a vun ummi cu zeidah si ti ahcun kan tuah khawh tukmi thil ah kanmah Laitlang level in vun chim le Laimi level in vun langhter ka duhmi cu khatnak bik ah ralkap nih an chuahmi ralhrang company nih an chuahmi an thilri cawk lo bak kha si ko. Khakha kan Laimi dirhmun in ka vun chim duhnak te kha mu. Cu number one ah zu bak si. Ralkap nih ralhrang nih zu an chuahmi khi phun a tam ngai zu le bia khi mu. Hi kan nih Laimi hi fiang te chim ko lo cun zu ding ngaimi le zu ding ngaimi kan kan si tikah mu. I pheh kha cu ṭha a ṭha lo i te fiang te chim ko lo ahcun. Atu ah zu le bia ralhrang nih an chuahmi khi Myanmar beer hei ti bantuk maw? Cun Andaman, Kawl, Dakung an ti. Cu pinah Mandalay, Mandalay beer, cu pinah Black Steel Stout an ti fawn. Cu pinah Army ram. Kha pawl vialte kha ralhrang an chuah dihmi si. I an an sipuaye kha an hmuhmi phaisa vialte kha zeidang ah hman loin an hriamnam cawknak ah an hman i an kan thahnak ko cu. Kha pawl vialte kha ramchung nih fiang te bak in khan a cawk hrim zong cawk bak ve lo ding kha si cangmi kha si ko. Cu hlan zong a tampi nih an au cang an chim cangmi si. Cu hnu ah atu kuak lei ah an vun chuah ṭhanmi maw atu zei kan ti lai premium gold an ti ma mah zong khi ralkap nih chuahmi si ti si cun red ruby an ti rua ka ti khi bantuk pawl zong khi ralhrang nih an chuah dihmi khi si i anmah business bak ah khin an kaltak dihmi si Upai company khi an va dir i Upai company nih an va tlaihmi khi cu atu Kachin ram i lungkhor te bantuk tiang company ngan pipi khi an va tlaih i khi cu kannih Laimi level in kan va thah khawhmi khi pakhat hmanh a um lo. Sihmanhsehlaw kannih nih kan tuah khawh ve mi kha tampi a um ve mi kha kan mipi hrim zong nih khan khakha ramchung lei zong nih rak tuah ve hrim u ti kha sawm chap khi ka vun in duh ngai hna. A chan cu kan tei kha a hau. I teinak lam kan kawl a si ahcun kanmah le kan dirhmun, kan umnak hmun, kan ram umnak hmun, kan thil ti khawhnak cio in khan kan rak ṭan cio dih le thazaang kan rak chuah cio dih kha a hau. A ṭuantu pa lawng nih ṭuan i mipi nih thazaang kan chuah ve lo khan cun zei san hmanh a tlai ding khi a si lo. Cucaah cun aho paoh nihin ni ah dothlennak hi kum hnih le cheu leng kan kal cang. NUG te pawl nih an ti ning ah khan cun 2023 pi ni cu kan pet ti lai lo an ti. Cu zong cu zeidah kan lawh lai chim awk a ṭha lo. Mipi thazaang cungah ummi si, mipi cungah ai hngatmi kan si. Mipi nih kan thazaang kan chuah deuh a si khan cun tuan deuh ah kan tei ko lai. Kan ralkap hna zong nih fiangte chim ko lo cun tei an duh cio cang. Chungkhar an ngai cio hna. A cheu cu an nupi le ramchung ah an um i an fale ramchung ah an um i mah ko buin khan ramtang ah anmah khan an um. Zeitluk in an lung a len ve lai, an thlavai a kian ve lai. Vun ruah ah khin khuaruah ding khi a tam tak. Cucaah cun kan si khawhnak cio in khan ramchung lei kan si ah, ramleng lei kan si ah, mipi kan si ah kan lung ai rual bak kha a hau. I kan lung ai rual khawhnak ding ahcun a biapi bikmi cu pakhat le pakhat i theihthiam a hau. I soiselnak phunphai nang maw kei maw tinak kha cu um, um ti loin ho paoh kan mipi a kan zohmi vialte sawm kan duhmi hna cu kan chiatnak kha i lak si loin kan ṭhatnak tu ah kan thazaang i pe hna usih, dirpi hna usih, tenpi hna usih. Kan ralkap hna zong nih ramchung lei ah a si khawh chungin lungrualnak khua an khan, teinak lam an kawl cuahmah liopi ah a dikmi zawn te khan thazaang pek khawh le ṭanpi khawh kha i zuam hna usih ti kha vun sawm kan duh hna. Tampi ka lawm. Dawrthar khuabawi sinin forhfialnak bia siseh, chalannak bia siseh, a lungchung ummi vialte kan ruahmi cung a lunglawmhnak tampi kan ngei. Mipi vialte nih thazaang rak la cio le tiah ruahchannak zumhnak kan ngei. Atu cu request mi hla sak hlan deuh te ah khan Judy nih tuzaan Rungtlang Authawng caah special in timhtuahnak a rak ngeihmi hla kan vun ngeihnak hna caan si rih lai. Pa kha capo sei thiam ngai amah kha capo sei pakhat tal thiam ma vun hal ta to. Capo sei cu ka thiam lo. Capo sei thiam lo te. Pakhat tal pakhat tal thiam lo ma. Thiam tuk lo. Ko thum lo nih cu mi nih nak thum long thiam. Siseh siseh kan lawm. Atu sak dingmi cu Jesuh dawtnak si. Capo sei cu ka thiam lo nain khan Pathian hla sak cu ka thiam. So Pathian hla sak ding kha kai tim i Jesuh dawtnak kha ka sa lai. Chikkhat tein. Mi tampi au thawng kha ka theih. Zohhmanh mi zeidah an si hnga? Miding bik aa ruatmi hna le misual ho hna mu. Mibu hmaiah kan Bawi Jesuh thinlung rethei ngai in a dir. An thinhunnak au thawng cu minu kan ceh lai. Bawipa ka ṭih, nang tel lo cun Satan ka chungah Jesuh dawtnak kong hngalh duh ahcun. Jesuh nih a khammi misual nu kha va hal tuah. An chim ko lai Pathian dawtnak chung cu. An hei hal len sual ko duh ah dawtnak in a khatmi Bawipa minu lung in kan chep lai maw nang nih kan chim tuah. Sual tuah bal lo mi ding mi nih Chiat hmasa seh mi sual nu cu zei a chim kho lo thinak lawng lungdong in a hnga. Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan ka chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun. Jesuh nih a khammi misual nu kha va hal tuah. An chim ko lai Pathian dawtnak chung cu. Ka zoh ngam lo mi nuhmai cu sualnak ruangah thil le phang in zei an chim kho lo thinak lawng lungdong in a hnga. Ruahchan awk dang an ngei ti lo. Bawmtu ngei lo mi sual nu cu zei a chim kho lo thinak lawng lungdong in a hnga. Minunnak sual tampi kei hi Bawipa na hmai ah ka dir ve. Satan kut thihnak ṭihnung in misual bik kei hi. Bawipa na ka dawt hringhran cang. Ka thi ding caan nang na thi cang. Kan cham kho lai lo kan nun chung. Bawipa na dawtnak. Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hal na duh ahcun. Jesuh nih a khammi misual nu kha va hal tuah. An chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. An chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. Ka lawm. Lawm tuk kan zapi ding kut beng hna seh. Tha tuk hringhran. Ve na pa kha Sunday school Hakha Lungbiak ah khin Sunday school sia ṭuan hmasa bik bak rak si a huam zong rak huam tuk te. Capo sai lawng kha thiam ro ten ro la dor thor sang pawl nih khan tu kha Sunday school hrimhrim ah ve chim rak thiam tuk mi si. Pathian nih mah ruang cun na pa kha thluachuah pek rua na mui zong a dawh na aw zong ṭha lasak zong na thiam. Eh, Pathian nih hmailei ah dawrthar sang ca lawng si lo khan rungtlang au thawng hrim hin hla na kan sakpi lengmang lai timi zong kha hika zawn hin chap chih ka duh. Eh, atu thawk khan rian na ngei cang mu. Na na hnakkar ah na rak kan tanh lengmang lai tu cu. Hla in kan vun peh ṭhan lai i a dih leh cang ka ti khan. Ah, khai. Tuzaan hi kan tam ngai Dorthan conference hoi hna lo pah ka ti ya pi lio hna na kan ngeihter. Atu cu zeilo nih Judy nih hla na rak pehnak caan si lai i a dih in bia pakhat siaherhnak bia kha kan rak peh ṭhan te lai i. Judy kha sak cang kha Victor na peh tam hrik mi ma si. Ah, Judy sa cang ma tu kha? Atu cu Judy cu si na sung. Sorry, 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 keimah ka van palh. Judy, Judy si tu kha Victor nih van peh lai te. A dih le cang kha khan biachimnak caan vun si ṭhan lai i a dih in hla request mi kha uh, biachim dih khan rak si te lai timi hei kha rak kan zohmi vialte lungsau tein rak kan hngak ko. Tuzan cu sing song service zong si lai. Cun uh, biaduh herh biacah chimnak caan zong kha si lai e. Lungsau tein rak kan hngak ko timi kha ka hin request ka van hna tu cu hla lei kan van kalnak caan si rih lai. Tampi cung kan i lawm. Okay. Uh, tu hi vaya request mi zong kha ka pe lo lo ko le tete pahnih ning khan. Uh, van pe lo lo ko caan zong he a tit tot pah cang te. Van van pe lo lo ko. Mah uh, mah hla he ho nih dah ka request cu ka thei lo na te khan rak kan kuat te ma he an request ka ti e. Chin Rungtlang tang te salai. A thiam in an um ahcun rak sak ve ding ah sawm na mu. An lennak Chin Rungtlang tang Hakha khua Kan leng cio sen le ra dumhmai ah Leng an tam val ka chan to an um rua lo Lungkil thli ten ruah len ka ser to Noi rung hai thlan ti mit kuang hrawng ka chuan ah ka lunglen a zual chinchin siseh nun nem he len ti um ve selaw lunglennak vialte a lo cang hnga. Ka khuk ṭhi rua sinah uai chialmal te kan lennak khuahlun hai thlan hrawngah zunṭhing puan bang kei lawng ka thar ṭhan hoi lai. Cungzing nu si lo si lo fa cu Nawi rong ai thlan ti mit kuang hrawng ka cuan ah ka lunglen a zual chin chin siseh nun nem he len ti um ve selaw Lunglennak vialte an lo cang hna. Ka lawm. E ka rak pe lo lo le. A ṭha lo lo. A phuahtu kan u Pu Van Hu aw bak si ko. Lo mino te ne lai love song ka bantuk van sak ca a ngai nuam khun ah. Mi nge ye ma kan sak piak cang lai tu cu peng la peng na mui la vun lang ter tua. Vun zon ve tua vun zon tua kan vun zon ve tua kan vun zon tua se. No no na miu kha vun zon ve vun zon ve kho lo request tua liu ahcun. Thiam a thiam taktak. Na se a tok. Tu peng na rak in zon le kha tha uk. နေဝင်ညကိုကူဖြတ်ပြီးမှရောင်နေတာတဲ့နေတဲ့ကိုရောက်မယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကြိုးစားထားမှတစ်ချိန်မှအောင်မြင်လွတ်မြောက်နိုင်မလေတဲ့ရလမ်းဟာမချောမွေတတ်တော်ဝင်ကိုစီအတင်ရှိစလမ်းအရှုံးမပေးနဲ့မိငယ်ရဲ့ Yeah yeah မတော့ဖြစ်သွားအများအကျိုးအတွက်တာဝန်ထမ်းရတဲ့အခါတကယ်ကိုချိုးဆွနိုင်မှာဒီရင်လှိုင်းတွေတစ်ချိန်ရိတ်တတ်တော့ပြုံးလေပြေဟာလောက်ခရစမြဲလေအဲ့ဒီရဲ့ဓာတ်တွေရဲ့ထက်ထက်ရှိကကာယံွယ်၍တားဆီးနိုင်ပါစေညံမြေကတော့မှဆွမ်းရတဲ့တီတမန်တော်ဟာတတိတရားမင်းမမင်းနဲ့အောင်အရှုံးမပေးနဲ့မိငယ်ရဲ့ Yeah yeah မကြော်ဖြစ်သွားအများအကျိုးအတွက်ဒါဝဲထမ်းရတဲ့အခါတကယ်ကိုချိုးဆွနိုင်မှာနေဝင်ညကိုကူဖြတ်ပြီးမှရောင်နေတာတဲ့နေတဲ့ကိုရောက်မယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကြိုးစားထားမှအချိန်မှအောင်မြင်လွတ်မြောက်နေမဟုတ်လားတန်ရလမ်းဟာမချောမွေတတ်တော့ရင်ဆိုင်ရင်ခွင့်အားဖြင့်မြင်ရဲ့တန်ရလမ်းဟာမချောမွေတတ်တော့ခွင့်အားဖြင့်မြင်ရဲ့ Ah, tha bak si. Kom to. Tunai kha u peng kha. Ah, thiam tuk. Khun tluk pai la sak na thiam ve ko kha. Na o kha atu kha cu tunu cu dawr thar sang nan thut caan pa u peng he na sa pakhat ah nan rak fial cang lai ti kha dawr thar khua bawi kha ka vun sawm. San Khri pa biatak te a lunglen cu tuzan lawng bak ka hmuh bal. Ngakchiat lo han zan bawlung a chuih lio lawng ka hmuh bal le te. A hmur ka le tlawm te tak e San Khri pa nih a tha bak a timi cu rak tha bak tinak se tunai sakmi kha. Ah, tha bak. Thiam thiam tuk thiam tuk kan i lawm taktak. Okay. Tunai khaman pakhat tawk cung sin a rak lut i Canada in. Makha kha David Van Bik nih Bible leh he na thiam lo tuk na kan ti a thiam mi nih nan let phone tung lo keimah nih ka leh ko hei te. Tu that tak hau ti amah khe vai ah mai le cu ka som ve cang lai. A kan bawm tak lai. Siseh a lawm taktak se tuzan cu dawr thar sang he vai ah rungtlang au thawng nan lum set ter ngai e. Tua upeng zong kha tu kha ruah lo pin kei he upeng he ka vun thei manh lo e upa deuh deuh an si ta khan kan chan a vun tong manh lo tu kha hla a vun zulh pa khan a vun tha ngai ka ti. Me hma le cun atu ka vun chim bantuk khan dawr thar sang thut caan paoh cun singer in nan thutter cang lai ti ti kha maya rungtla host ane in request ka vun tuah du. Alo alo. Vaya dawr thar sang kan chairman le kan vice chairman nih nawl an ka pek ahcun ka sak ko lai. Sister kan i lawm. Tucun vei ah tu hi kan caan a kal pah nain a nuam chin lengmang. Zei tunai kha hla request Mercy a vun tuahmi kha tin si cu ka vun i palhter lai i a dang in te a vun request ṭhan le Hakha CDF ca tangka dang a vun lut ṭhan ti ka theih ca khan ka vun i palhter hram mi cu e mah ca cun Mercy kha na aw te na sakmi kha na vun kan sak piak te lai i request mi kha na vun sak hlan deuh te khan biatlang kawm bantuk phun in ka ti ko lai cu biatlang kawm bantuk phun in khan saherh bia tawite vun chim awk a neih sual si cun vei kha patum ti ko patum kha tlawmpal te caan ka vun pek ta lai patum kha vun vun sak sorry hla sak hi an thiam tu sak rum dong ka ruat cang ti hla sa ding lawng te kan ruat cang na dor thang san patum kha caan ka vun pek ta lai ve se bia te tawi te chim ding na cun biatlang kom bantukin vun kan chim piak ding ka vun sawm lai cun Mercy kha tunai a vun request mi second ka ti lai cu a voi khatnak kha cu ka palter mi si te sak a request tak mi kha na vun kan sak piak te lai patum nangmah ka vun sawm. Ah, sisa ah pu biak ka lawm. Ah, oi. Si ah ah chim ding zong cu ah ka ngei sai ti lo. I a herh hau mi kha cu vai atu ah kanmah ah vai dawr thar sang kan khua bawi le tu vai ah kan vice chairman nih khan mu vai an chim pah dih cang ko e. Chim ding zong khi tampi um thei ti lo sanain tein pakhat te ka lungtap mi te khi a tawi te se mah te kha chim ka van duh mi te cu atu vai dohthlennak kan tuah mi ah hin he pehtlai in vai thawh thawhburh lei ah hin vai tampa te mah kha chim ka van duh mi te um i atu lio cu vai ah thawhnak mah hlan ah khan nikum hrawng kum chin hrawng ah khan thawh peng kha rak si tikah khan atu he mipi pawl kan mipi pawl mu vai a cheukhat cu vai a caan kha sau pah vi cang tikah khan kha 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 vai cun khatalei in khan vai Thil kha maw vai duh ning in khan thil kha a kal kho mi tete zong kha a um a um pah mi kha a um um tikah kha kha thazaang chiatnak hman lo in khan maw vai a si khawh chung tein vai atu kan ralkap hna caah hin cun vai lungsau tein khua rak kan ruah piak u law cun vai nan si khawh chung tein vai rak kan bawm rih ko timi te kha mah te kha chim ka vun duhmi te si. I cun vai a hleice in mu vai Hakha a simi Hakha i inntung a derhmi hna kan mipi hna vai atu i Rungtlang Authawng i atu a dih ka i kan tuahmi cu kanmah Hakha chung ca te a va si ca ko ah khan a va si ko caah khan vai hi tla kan aunak ah hin vai nan kut rak samh ko timi te kha vai vun chim ta ka duhmi si kaa lawm. Seh ṭha vai ah biasau deuh chim zong nan thiam a tawi zong chim nan thiam i nan men lo ti cu vun tanh pah lengmang hau tuzan hi cu nan rak men hrim lo tangka tha zong zong hi zat zat nan chuah khawhnak he nanmah hruaitu pawl le sang chung i upa pawl nih heh tiah hruai zia nan thiam caah si ti kha a rungtla au thawng zong nih kan vun hmuh ṭhan ca kan i lawm timi te kha a vun chim tak duh i Mercy ka nau ka fanu ka fanu ka fanu thi zong na si ko men lai ka hmet deuh lio in nupi cu rak tong ning la zei si zong ah Mercy vai ah request taktak a vun in tuah mi kha vun kan sak piak ding ka vun sawm lai cun North America kan chairman kha lawmhnak biachim ding a neih sila kan vun sawm sila cun ka hin dawrthar khua kha kan vun sawm chap ṭhan ti le Mercy nangmah kan vun sawm hon la kut bek nak timi kan vun phil ta lengmang e keimah kan vun chim lo pawn cun nan ciang rua kut bek nak vun sawm ta hna seh request mi song kha seh. Kaa lawm tuk, na kan dawt tuk e caah si kaa lawm tuk. Ka sa lai i kan dihlak in kan sa ṭi hna lai. Mah ti cun tuzan cu Lairam kan mang ah kan manh hna lai mu. Semnak Lairam ka cuan zawn le lungkil ka thlir rual hawi sinah zo ah na rem mi min na hlang Pathian kutne aa dawh ka ti. Sermi thilnung vialte hna nih khuacaan an rel maw kan Lairam? Hi tluk a nuam maw kan Lairam? Hmun ko rih law chan khau khih hlan khuachin tluang kip bih zun ding in na par kan ngang e maw Lairam lungfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu retheih nun har kan phil cang lai sang chin cang lai zeizong za in Lung a leng e khuacaan kip ah sermi ramsa va phun tling nih an aw zai rem te cu chuah in khuacaan an lom fingtlang kip ah zingnu rem hlei thluachuah sunglawi sertu kut rem maw kan Lairam. Hi tluk a nuam maw kan Lairam hmun ko rih law chan khau khih hlan khuachin tluang kip bih zun ding in na par kan ngang e maw Lairam lungfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu retheih nun har kan phil cang lai sang chin cang lai zeizong za in nuam chialmal in tei nawn tlang hnu rual in ti nga lungdawn tawn hna an kop cio he tlang cung ke thei hrawng thawn hna maw thinlung khadin iang hlei na par ko maw Lairam zei in thlen siang lai lo Lairam Lairam fadawt hna lungrual in semnak kan Lairam te ah hin ti chung a leng no hngawng nga bang lengti in ram ṭha chuah ulaw Jerusalem kan rem cang lai dinfim leng le valrual hna nih. Hi tluk a nuam maw kan Lairam hmun ko rih law chan khau khih hlan khuachin tluang kip bih zun ding in na par kan ngang e maw Lairam lungfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu retheih nun har kan phil cang lai sang chin cang lai zeizong za in hi tluk a nuam maw kan Lairam. Lawm tuk. Ṭha taktak si a. Kho taktak si kan i lawm taktak si. Lawm kho tuk ṭha. Pakhat te sia biak ma ma si bia to pa te hal ka du i minute pakhat hrawng te ngah le ma. Vun vun te ko vun hal ko. Siseh. Zaangfahnak tein Mercy mah hla a bia te kha a tialtu le a phuahtu chim awk ṭhat ahcun na kan chim kho le ma? A ṭialtu a satu cu ka thei lo natein khan music video kha ka hmuh i mah cu a biafang kha aa dawh tuk. Aa dawh tuk tikin ka duh tuk. Keimah ka sa ka sa tikin ka li a leng bantuk. in khin ka um i mah ca cun mah hla hi ka thimmi si. Natein atu cu a satu le a ṭialtu kha ka kawl cang lai ka ti. Ka Siseh, a ṭial a ṭialtu te kha te biapi bikin. A ṭha kan i lawm tuk mu. Okay, ka lawm. Tha tha vaya vaya kan caan a kal na a nuam chin lengmang si khawh ahcun pakhat tia hrawng va ṭut a ṭha men lai nain zei si zong ah caan a kal i pakhat te kan NA chairman kan vun sawm hlan deuh te ah le vaya tuzaan a rak ṭhumi vaya kan fale pawl he nanmah pumpak cungah lawmhnak chimnak ca nan nu le nan pa pawl he a si khawh cun an sinah lawmhnak biachim ka duh ngai cu mino te nan si ṭung e hi tluk i ram dawtnak thinlung he heh tiah Lai hla Lai bia te he si khawh chungin caan nan vun pekmi he nan nu le nan pa le pawl he upat lak bak nan si an si timi te kha a karlak ah nan nu le nan pa le pawl kha upatnak kha vun pek ta law a ṭha lo timi te kha vun tanh ta ka duh i zei si zong ah tu ka vun chim bantuk khan a si khawh si cun Pu Fung kha Pu Fung he an nih he mi khawmh suat a thiam eh vaya a vai sen a vun khawmh suat mi pawl hna an contact pawl zong a ngaih ko lai Pu Fung kha vun chawnh te lai eh nanmah pumpak zong reach out kan vun tuah te hna la timi te kha vun chim ta te kha ka duh e zei zong ah NA kan chairman ka vun sawm lai e amah nih lawmhtak bia te kha a siaherhmi vun chim lai cun Dawrthar khuabawi kha nangmah nih na vun na vun peh te lai na siaherhmi maw lawmhnak bia maw biatlang kawm bantuk kha na vun kan chim piak te lai cu dih cun kan co-host kha tikah Pu Henry kha vun i tanh ta duak na duh sile vun i tanh te law Pu Fung kha a donghnak khar dingin thlacamnak kha na vun kan sawm piak beh te lai. Mah vialte kha a pehtlai ning te kha vun kan kal piak te law tuzaan kan ṭhutpi mi dawrthar sang nan dihlak le te cungah kei caan ka lak ti lo caah kaa lawm timi te kha kan i lawm. Timi na vun tan ta du chairman an en chairman zaangfah te usia nangmah caan ka vun pek. Siseh, kei hi biachim hi a thiammi zong ka si lo tawite na ka pek caah ka vun tet lai i mipi hna zong nih khan nan theih cia mi te khi si. I a kan ngaitu kan mipi hna zong hi hruaitu ṭha a ṭuan khomi lawng te nan si ko timi kha ka theih. I tawite vun chap ka duhmi tu cu zeim lo si tunai i Mercy hla vun sakmi te cherhchan tu kha ka vun chim lai te. Hi tluk kan ram a nuam mi hleice na tu Hakha i a um balmi le Hakha a ṭhangmi ca kan chim ahcun hi tluk rungtlang a nuammi rungtlang i hlan lio i va du tawk pel zalong tein tu pu ze te pawl nih rak chim lamang hika pu Senri pa te pawl zong an chan lio ah nuak tlangval hna nih rungtlang ah kal in khe te pu te zalong tein rungtlang thli vun hran pah thli te vun choi pah te angki leng te hna khi thlizil nih vun choi pa i nuam taktak in rak tlon len nak ton kha ni cheu cheu le ralkap nih a tuan umnak dih cangmi kha kan kut ah a phan dengmang timi kha chim ka duhmi si. Khi tlangpi khi tu ah kan kut a phaknak ding kha a nai tuk ti can te lawng zabui me can lawng a duh. Atu lio kan ṭanṭi ahcun rungtlang in ralkap sakhan vialte kan hrawh dih lai kan den dih lai i phak special in te kan tuah lai. Her ahcun vailam tah a ngan taktak kan bunh lai. Her ahcun a tang deuh zong ah nuamhnak zong kan hmang lai. Zei kan ti lai. Kan ram atu nai hla kan phuah lengmang mi khi a nuam tuk mi tlonlen a tha tuk mi khi atu ah a zeiti atu kan fale cheukhat nih cun rungtlang zei dah lawh ti hmanh thei ti lo cu rungtlang khi zei dah lawh ti hmanh an phan kho ti lo cu an feel kho ti lo i atu an Pathian nih chance a kan pek tiah ka ruah i mah caah cun hi ka kanmah North America team zong hi tuzan ah nan hmuh lomi tampi rianṭuan EC tampi an um an ṭang ngai hna le zuam ngai hna cun kan mipi zong teima bak aw kan teinak hi a nai tuk kan tei hrimhrim lai kan tei tuk lai hi kan ral hi keimah cu ka chim tawn tu zan nawl ka duhmi cu a cheu khan an chim tawn i te tu lio ah cun ne CNA CDF kan i phone lo cu ne ral kan tei lai lo timi an chim ah khan kei cu ka uar lo CNA lawng zong nan tei lai CDF lawng zong nan kan tei lai a dong kan hnu zar ka chim mi kha Hakha CDF lawng man kan tei te lai ma kan ral ti tiang ka chim a ruang cu kan ral hi kan ṭih awk zong an si lo kan tei hrimhrim hna lai kan ṭan a hau kan ṭan tu hau atu nai Pu Zing nih chimmi kha Dawrthar kan khuabawi nih chimmi kha ngai hmanh u Dawrthar hi mi lu a tho kho zat ding nih kan thawh rih lo cu cheuhra 100 zakhat ah cheuhra cheukhat man nih kan tho lo tu hi hi tluk bu man in atu kan ṭhawng Chikkhat ti khi kum saupi si lo, kum khat ti kum hnih te khi ṭang hmanh a si. Tu kum ti hi keimah cun request kan tuah hna. Tuzan mipi kan zohmi vialte te atu a tami thlali te han mun tang hmanh u rungtlak hi kan lak khawh lai tiah ka ruah ko cu cu. Mah ca khan ṭang ko seh. Hi tluk kan ram a nuammi, hi tluk kan rungtlang aa dawhmi ti zeitluk in dah hmailei ah ramdang i phak ṭha ṭha zeitin an sak ti kan theih dih. Zeitluk in dah rungtlang in Hakha zeitluk in dah a pawngkam vialte khuacuanhnak a rem ti 360 degree rungtlang bang ti khin zoh khawh dih seh. Atu ah hi ka hin Canada kan tlawn lio ah Niagara Falls in durbing kan pipi he kan bi hna zeitluk in dah a nuam te ko. A tling tuk in nuam tuk in kan ram khi chia kho dirhmun Pathian nih kan phakter ko. Kan daithlan ruangah hi bantuk caan ṭha hi zei kan ti lai kan nun chungah tu le tu ra le lo. A luan ciami kum 70 chung hi bantuk chance zong kan nei bal rih lo. Kan ralkap hna, kan fa, kan nau le hna nih nunnak an i pe. Keimah cu voi hnih ka phan cang kan ralkap hna sinah. Atu a lei na ṭang khunmi ka lawhnak hi zeidang si lo cu. Kan mit in ko nu ti teenage kum 17 minung hna khi ko an i thawh cu ka dua le ngai hmanh u. Khi an mui khi post awk a ṭhat lo ca si a caan ahcun video khi post ning law phaisa zong khi tam tuk lut ko lai tiah ka ruah asinain ami khi kan fa kan nau le ca safety ruah khan ka post duh lo si. Ka tonmi hna hi kum 17 minung hna um cu mino te duh nung lio mi te nu le pa tang i ṭhangmi hna te kum 17 hna kum 16 te hna man an i tel cu. Mah ca khan ṭang ko si ramleng kan caah cun kan hnulei zong ah ka chim i aa cheukhat cu phun dang hna an i la i kan far ne hna kan nu le hna man i lai thil thuam zin hi thum man in cawk kho e kai ti ma kha lai thum no i cawk u asinatin dothlennak zong ṭang rih ko si timi te ka chim a hlei ce in tuk um ah CDF ka ca in thawhvu kan i phawt mi a tlawm tuk thong khat si thla hlei hin um na tiin thong khat te lawng hin kan i thia rian full time in ṭuan mi ca cun ti ko u tang hman u si hi tluk a ru a nuam mi kan ram a par cang lai timi kha hla lawng kan sak i kan thawl ca par kho lai lo par ter ding ahcun nangmah le keimah kan ṭuan bo si cun zei kan ti lai tu i hika hin Pu Fung Mung zong a chim bantuk khan kan nih a hleicen hruaitu pawl hi fimnak a nei lo mi lawng te khi thiamnak nei lo mi lawng te political lei ah degree nei mi lawng kan si lo asinain Pathian bochan buin kar kan hlan caan hin tiang mual kan pho lo cun tutan zong ah khan Chinland Council derh ding ah Hakha in kan nau le kan ralkap hna minung palei li palei nga an kal cu an kal le an kal nak nih ṭha ti riah cu kan funh hna. Aizawl zong ah khika na ton dak ah hin zan riah ṭha tuk in kan dang hna. Ka chim ning cu support kan pek tuk hna. Chinland Council dir khawhnak zong thlacam hmu si hmun khat te rian ṭuan ṭi kan duh mi si teinak kan hmuh nak ah kan ṭang hna lai timi te kha tawi te ka chim ko tawk si seh law i CDF Hakha aa pehtlai lomi deuh nan thinlung tein pengtlang dang ka si kei cu timi hna zong kha Hakha kan khualipi ca si tukum tal ahcun 2023 ah hin tlawmpal tal cu van i tel hmanh u teinak kan hmuh te le hmailei ah hmailei kan zapi te nuam tein celebrate kan tuah ti hna lai. Ka chim tawnmi cu hi Rungtlang au thong timi khi Rungtlang bak ah station kan dirter lai, US in kan ṭhial te lai ka ti tawn. A tling bak lai, a tling hrimhrim lai. Mah ca cun ṭang ko si timi te kha tawi te lawng kha ka vun chim ka duh ka lawm. Ne na dream vialte na kan chimhmi zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Obama nih chim lengmang tamra ṭuan lio ah any dream can come true here in USA ti. Sinan question um ve mi cu do you have a dream ti kha si. Cucun dream tinhmi ngeih hrimhrim kha herh. Pastor pa nih New York ah a rak ka timi cu US a ṭhawnnak cu New York te hna, New Jersey te hna, Pennsylvania te hna kan si hi hna pawl hi ṭhawng hna hlah selaw cu USA zeihmanh si ve hlei lo ti. Cucaah cun Laitlang ah Hakha Thantlang kan ṭhawn lo ahcun a dang pawl khi va ṭhawn sek len hmanh hna selaw ti ka chim tikah phundang na hi ruah lai nan te US kan dirhmun a theih tuk cu. Ahohmanh CBC USA bantuk i a ṭhawngmi dir khom khin lo. Zeiruang dah CBC USA te hna khi a ṭhawn ti ahcun hruaitu lawng si loin mipi hrimhrim kha lungrualnak kan rak ngei i pakhat le pakhat ṭanpinak thinlung kan rak ngei ko timi kha a laknak simi khi CBC USA tluk in a ṭhawngmi kan um lo. Mi khi khi zoh law Hakha Thantlang lawng te kan si Hakha peng Thantlang peng. Nihin ni caan ah a hlei in Hakha ah dawr thar tuzaan caan ah hi vialte thazaang nan rak chuahmi Hakha bochan bakmi hna vialte nih nan ngaihchiah nan chawva nan thazaang nan rak chuahmi vialte cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun a hlei in Hakha, Thantlang, Chinpi ni ah zaanghlei cawi kan herh. Atu nakin ṭhawng chin in rianṭuan ding tampi kan ngei rih timi zong kha chim ka duh i tuzaan caan chim lengmang bantukin Thawh rih lomi zakhat thawh awk ngei lomi fanghra thawh hna seh. Fanghra thawh awk ngei lomi fangkhat zong thawh ko hna seh. Kachin ram kan um lio ah sing bak an vailam tah an ser. Sing in ram he vailam tah hin an ser kho tiah kal hna tikah saitawng an ser cu mu pha kan a kal bal mi nih cun saitawng ah sing an sermi kan hmuh le sing vailam tah an sermi kan hmuh le mah sing in kan sermi he Kachin ram minung vialte kan tangka tel dih ti si. Mirum pa nih tampi thawh e, misifak pa nuhmei nu nih tlawm tein thawh. Sanran kan zapi tein kan thawh dih ti si. Cucun atu kan dothlennak ah hin a thawh ciami zong thawh chap khawh i zuam rih hna usih law a thawh rih lomi zong thawh khawh i zuam hna usih timi kha chim ka duh. Tampi ka lawm e. Tu cu kan host nih a donghnak lei ah biatlang komh bantuk in fial na duhmi kha vun fial hna law kan thlacamnak thlacamnak lei khan kan kal cang hna lai timi kha tawite chim ka duh. Tampi ka lawm. Dawrthar Sangkhua bawi kha ka vun sawm ciami kha si. Vanṭha pa zaangfah tein nangmah biatlang kawm nih ka vun sawm. Eh, ka lawm tuk. Eh, a donghnak lei kan kal cang ko ah biatlang komh lei deuh tu khan chim khawh ka vun i zuam lai mu. Eh, a bikin tuzaan caan ah Dr. Sang kan tlang au ah kan ṭhutpitu vialte lunglawmhnak kha cu kan vun langhter dih ko cang i i kan hlasa pawl belte request tuah kan vun in duhmi hna cu atu a rauh hlan ah CDF Hakha Sport Team of North America nih fundraising concert tuah kan tim. Cucu ani le a caan kan khiak kho rih lo. Cu ahcun nan kan telpi dih lai dingmi kha vun in sawm cia hna, kan vun in duh hna. Zaanghlei cawi cio in khan nan thiamnak, nan pahrang, nan aw, nan zai kha he khan telpi khawh vun kan zuam cio dih te u law. Kha kan miphun le kan ram caah a si timi te kha vun in sawm cia hna ka vun duh. I atu ah a tlangkomh lei si cang ko caah pakhat te vun langhter ka duhmi cu dictator pawl nih khin an ti dictatorship nih khin an chimmi cu an an uk duhmi hna miphun le minung khi kum hra ma kum 15 maw uk an duh hna si cun ca an rel tak hna lo an ti. Cu nakin sau deuh kum 20 maw kum 30 maw an uk duh hna a si ahcun ca an thiam tak hna lo an ti. I cu nakin sau deuh kum za zungzal i uk an duh hna ah khin cun an ziaza an hrawh hna ti si. An ziaza a rawh hnu cun an duh paoh in an uk khawh hna, an duh an duhmi paoh an tuah khawh dih hna. Zeiti paoh in an tuah khawh dih hna ti si. I kan ram khi atu ah nan fian dihmi si ko. Um zeizat dah ralhrang nih a kan uk cang i kan ziaza a rawh dih cang. Khi khi a biapi taktakmi si. I tuten ah Min Aung Hlaing kan tei lawng hmanh hi si loin kan caah chance ṭha tuk a simi cu kan miphun chungah kan ram chungah ummi kan ziaza a ṭhalomi vialte zong hi tuten ah hin kan doh chih dih ding ding si. Cucu a luan ciami kan tamai ah kan tuanbia a um bak mi khi si. I ralhrang nih zeitluk in dah kan ram an khawh nan theih dih mi si. Asia ram ah Kawlram cu ṭha bik si. Cawnnak lei ah, fimthiamnak lei ah sang bik si. Taluk le India te hna nih siang rak kai cu mu. 60, 62 te hna Ne Win nih ana ting hlan deuh khong ah khan Singapore te hna khi ngatlai khua ti lawng dah rak si ko cu. Malaysia kut tang ah rak um i mu. Hei chim duhmi cu hi tluk in Southeast Asia kan ram a ṭhami khi ralhrang nih kum 70 a kan uk a rawk dih. Vawlei cungah ram sifak bik Asian ram ah ram sifak bik kan cang. Thailand nih khin ramdang kal duh ah Rangoon ah dakaw transit an rak tuah cu mah lio chan ah mu international airport khi Southeast Asia Rangoon lawng ah rak um. Atu cu kanmah Kawlram in dong ramdang kal duh ah Thailand ah transit kan tuah cang cu. Hi ti khin kan phan dih. Vawlei cungah facang ṭha bik import export ah facang ṭha bik kan ram kha kan hnulei ah Kawlram facang kha ramdang ah an kuat i quality control a pass lo ti ti si cu mu. Hi tluk khin kan phan dih cang kan dirhmun khi a rawk dih kha vialte kha fawi tein uk kan duh ruangah anmah uknak hmun hmun a duh an duh ruangah kan ziaza kan khawh dih. Mah kha hi ralhrang hi kan tei lawng si bak loin kan nunphung kan ziaza a rawkmi vialte zong kha kan i remh chih dih caan khi a si rua ti khin ka hei ruah i te. I tuzan caan ah ma cu vun chim ka duh ngaimi te cu pakhat cu si. E a donghnak bik ah atu lio te hi kanmah Hakha CDF Supporting of North America nih North America i ummi Khrihfabu vialte sinah bawmhnak hal kan i timh lio pi si. A cheu sin ahcun ca zong kan GS te le hi kai kan chairman te nih ca zong an kuat cang hna lai te zumhnak ka ngei. Mah kong he pehtlai in vun langhter ta ka duhmi te cu zei tluk in dah kan biaknak hi kan miphun caah a biapit timi te kha vun langhter ka duh ngai. Tu lio kan dirhmun ah hin mifim nih an timi cu miphun pakhat fek te le tlamtling te i a dir khawhnak ding ah khin a herhmi institution pathum a um an ti. Mah cu institution pathum cu a tlamtlin lawng i hmunkhat te a dir ti lawng ah miphun pakhat fek tein a dir ti si. I kan nih Laimi zong hi miphun pakhat kan si. I kan miphun pakhat fek te kan dir khawhnak ding ah hin cu institution cu kan nei maw timi kha vun ta khi ka vun duh ngaimi te cu. Pakhatnak bik ah political institution an ti. Pahnihnak ah social institution an ti. A pathumnak ah religious institution an ti. Hihi zeimawzat cu chim zong ka chim lengmang mi si nain te atu lio kan miphun dirhmun ah hin a biapi ngai ah ka ruahmi a si caah khin. I cucu kan nih nih kan nei kho ve maw? Political ah kan nei maw? Social ah kan nei maw? Religious ah kan nei maw? Miphun pakhat kan dirnak ding ah a biapi bikmi a herhmi pathum kha kan nei kho maw timi kha zoh a hau bak. I political institution kha vun zoh ta hmanh hna usih. Cucu political institution timi cu zeidah si ti ahcun a tang ah ummi cu pakhatnak bik ah executive timi kha si cozah. A pahnihnak ah legislative timi upade piu hlatdaw. A pathumnak ah judiciary ti si ti a si ni. Kha pathum fonh kha political institution an ti. Cucu kan miphun nih kan nei kho maw? Nihin ni ah executive ah kan ram cozah kan kanmah nih kan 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 i thim kho lo. Kanmah te nih cozah kan dir kho kho bal lo nihin ni tiang ah. Hluttaw ah tah execute legislative ah tah kanmah te nih kan miphun kong ah phunglam sernak nawl kan nei kho lo nihin ni tiang ah. Judiciary ah tah tayasini ah tah cu ṭhiamṭhiam kanmah kong ah kanmah te nih biaceihnak nawl kan nei hoi lo. Central nih appointed NLD chan zong a siseh, ralkap chan zong a siseh, socialist chan zong a siseh, Central nih appointed tuahmi lawng te ni khat a kan uk peng, kan ceih. Kan politic a si ah, kan executive kan cozah a si ah, hluttaw a si ah, zeihmanh nawl kan nei kho kho lo. A pahnihnak ah social institution timi cu kan nunphung kan ca kan holh kha si. Cucu ta kan nei kho maw? Kan nei kho thiamthiam lo. Kan ram chungah kan ca kan holh kan cawng kho lo. Kan duh paoh in. Kanmah kan ngakchiat lio tiang kan catang li tiang hrawng kan rak cawn khawh. Atu cu cu hmanh cu a um ti lo. Kawl ca kan cawnter dih. Zeihmanh kan tuah khawhmi a um ti lo khat hmanh. A pathumnak cu kan biaknak kha si religious institution timi kha. Hihi tah kanmah te nih nawl kan i neih maw ti ahcun mah zawn ah hin cun kan i neih bak. Religious institution ahcun zeitindah kanmah te nih kanmah kong ah nawl kan i neih ti ahcun nihin ni ah nan theih dih ko lai. Khrihfabu aa telmi lawng te nan si. Kan constitution kan biaknak kong ah constitution kanmah te nih kan i suai khawh. Bylaw kanmah te nih kan i ser khawh. Kan duhmi pastor kanmah te nih kan lak khawh hna. Mino hruaitu, Khrihfa upa hruaitu, nubu hruaitu upa kanmah te nih kan i thim khawh dih hna. Kanmah te nih budget kan suai khawh fawn. I Khrihfabu pakhat kan biaknak dah ti lo cu kanmah miphun nih kanmah kong ah khuakhan lairel khawhnak nawl pakhat hmanh kan neihmi a um a um ti lo. Nihin ni kan dirhmun ah zalonnak ram ah kan phan USA America ah Europe ah kan phan kan ti nain tein kan nei hlei lo. Kan biaknak lawng kha kan neihmi si. Social ah kan duh paoh in kan ca, kan duh paoh in ning in kan cawng kho hlei cuang lo. Cheu ahcun kan lekhannak tete um kan cawn khawhnak um. Politic ah US ah zeitluk in dah executive ah kan vai tel khawh lai kan i chim kho kho lo. Nihin ni tiang ah kan dirhmun nih a phan rih lo. Hi kan biaknak te lawng hi a si tikah hi kan biaknak hi zeitindah kan kalpi lai, kan miphun caah kan i ṭhathnempi lai timi kha ruah bak a hau. kan thlarau ca lawng si loin nifa kan nunnak le kan miphun dothlennak ca tiang in khan kan biaknak zeitindah kan kalpi lai timi kha a hau bak. Kan hnulei ah CD, CBC USA nih fund and raise mi kha nan vun theih dih ko kong kha cu a va dih cang ka chim ti lai lo. Tu a ra lai mi zong ah hin kan biaknak hi kan i bochan bak hna. Tu a kan zohmi ah ka biaknak le hruaitu lei kan kan um theo la men lai maw? Hi zong hin request tuah ka duhmi cu kan mipi le kan biaknak lei kan hruaitu te vialte zong hi kan miphun caah miphun pakhat nih fek te i a dir khawhnak ding caah kannih nih kan neihmi cu kan biaknak te lawng hi si nihin ni ah. A tangmi kha cu do kan thlen lio si. Neih khawhnak ding caah nunnak kan pek lio pi si. Do kan thlen lio si. I present ah kan neih khawhmi cu kan biaknak lawng a si caah kan biaknak zeitin kan kalpi lai timi kha kan ruah piak hrimhrim u law ti kha vun sawm ka duh tukmi si. A chan cu nihin ni ah CDF Hakha nih North America ah Khrihfabu za leng kan um si kaw hi vialte ah hin Bawmhnak ca kan rak ṭial, an rak kan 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 kuat dih hna. A hmumi zong nan um men cang lai, a hmu rih lomi zong nan um lai. Cucaah cun hi lio caan ah hin biaknak lei kan pastor te nih kan hruaitu te nih kan miphun pakhat a dir khawhnak ding caah nawl kan neihnak bik kanmah te nih kanmah kong ah khan lai rel khawhnak nawl kan neihnak simi kan biaknak hmang in hin zeitluk dah pekchanh khawhnak le pek duhnak thinlung na neih ve lai timi kha vun i ruat hna usih ti kha ka vun duh ngai. A dang lam kan neihmi um lo. Mipi nih kan thawh lawmh um tuk, kan thaba, kan re a theihmi a tam tuk cang. I kan i zuam lai, kan ṭang ko lai. Sihmanhsehlaw cu nakin effective deuh a simi cu biaknak lei a bubu in nan kan dirpi le nan kan kilkamhmi kha sullam nei tuk ding khi si. Cucaah cun hi kan biaknak te hi kan miphun caah zeitluk in dah sullam nei tein kan hman khawh ve lai timi kha kan ruahpiak hram ko ti kha a donghnak bik ah vun sawm ka duhmi hna si i tuzaan caan ah a kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Cun phaisa a tho ciami kan si ah kan i lawm. Tho rih ding tampi kan um rih lai. Thawh khawh vun i zuam hna usih. Ram chungah kan ralkap hna nunnak tam tuk a liam cang. Harsatnak tam tuk kan tuar cang, kan thisen tam tuk a liam cang. Hi vialte a lak si do nak hnga ding kha pakhat cio kha ṭuanvo neimi kan si. Cucaah cun kan ṭuan, kan kawl, kan hawl cio nak zongah Pathian nih thluachuah kan pe seh law lungkhat tein hmunkhat te ah ral kan doh ṭi hna lai. A rauh hlan ah kan tei hrimhrim lai. Min Aung Hlaing nih ana a lak hi atu tiang kei nih cun a la kho rih lo ka ti peng. Mi tampi nih ana ting sit khong si sit khong si lan ti kan te kei cu ka thi duh rih lo keimah tiang in a la kho rih lo kan i chuh lio lawng si hodah a tei lei timi kha kan i chut i kan tei deuh cang ko a fiang kan lungai rual deuh lai kan thaza kan chuah deuh lai i tukum dih hin kan tei hrimhrim lai ti kha zakhat a zakhat ka zumh bak mipi kan kut ah um mipi kan thazaang kha a biapi bik si cu vial cu ka chim khawh si selaw tampi ka lawm. Sa tha tuk Dawrthar khuabawi he ra na men lo atu he tutan hi ti nan ṭhawnnak zong he khuabawi le a bawmtu he nan rak smart tuk nan rak fit tuk ca si ti zong kha Rungtlang lei in vun cuanh ṭhan kan vun duh ko. Kan i lawm tuk hmai le zongah ṭan kan lakpi u. A karlak ah thlakhat thlahnih dan voi khat tal maw ti bantuk zong kha ṭhutpi khawh zong vun kan zuam te ulaw timi te zong kha vun chim ta ka vun duh i update ding U Siang he U Siang he vai ah full time in a ṭhut ṭhan hau min le a ṭhut zan paoh hin lucky ong bali kan paoh lengmang ti update ding vun um chap e. Cu update ding ummi te kha U Siang kha ka vun update ter ta lai. Kan i lawm kan i lawm kei se keimah si lo dawrthar team in se tu he siseh kan i lawm tu zan a tampi nan rak pek kan i lawm atu ah a dongh lai a vun lut mi hi a vun sunglawi ngai cho kan i ruahchan ti lo hnu ah dollar zakhat bak hi ka hin Salai Ral Lian Thianhlun timi kan unau na rak rawn ca kan kan lawm tuk pakhat te sa donghnak kun beng piak tau seh e um dollar zakhat tam bak dollar zakhat man a neihnak hi CDF support a ka tuan hun ka thei ma hlan khi cu phaisa hi ka hmang ka hmang pa e US ah te kan hei man ko tin thil kan hei chaw ko chu mu asinain atu ahcun man a neihnak hi ka theih tuk cu dollar zakhat cu Kawlram min atu ahcun ting thum dengmang phan facang tun thum dengmang tun hnih le cheu cawk khawh kan ralkap pawl pahnih nih khan khat cun ei khawh mi si ti khin ka tuak. I cun kuan kan cawk ahcun kuan hra hrawng kha cawk khawh kuan hra hrawng le cu ral atu kan ralkap pawl cu ral an kah mi khi an ngan lem ti lo tha tein tin an kah ahcun te mah cu atu kan ralkap pawl kha chim hlah US hrawnghrang i sakhi pelmi pawl men dakaw sa khi kun khat ah pakhat in an ṭhuat khawh cu ralkap pawl le bang cun thiam tuk an chim hna i dollar zakhat kha man tam tuk nei kan i lawm tuk tu zan pe chan tu hna vun tanh ka duh ka lawm. Seh kan i lawm tuk tuzan hi kan thok ka bang a dongh tiang kan khar lai tiang dongcat lo tein mipi nih nan vun kan thliar caah nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Cun comment zong kha comment chiami ti dah lo cu a ṭhami lawng te nan rak kan comment caah kan i lawm. E, a chia zong kan nih cu a vei ah kan cel cang ko dawh thil dik thil ṭha cun ruahnak dik kan dirpi ve mi a si ko caah khan kan ei kan din kan paw caah kan au kan khuan mi a si lo i kannih cu a chia zong ṭha zong rak comment thluahmah ko lunglawm te kan in cohlan na tuzan balte he comment chia ti dah lo cu ṭha mi lawng te a si timi te kha vun chim ta ka duh kan i lawm tuk i kan donghnak le kan kal lai i dawrthar sang vialte cu lawmhnak bia kan chim dih cang nan cung kan i lawm tuk i vai ah hmai le zong kan ṭhutpi u law kan ṭanpi lengmang ko u hi dothlennak kan dih hlan lo hi cu kar hlang ṭi thluahmah ko hna si law atu nai kan vun chim bantuk khan Rungtlang station kha North America online khan Rungtlang ah kan ṭhial te tik khan cun special in hmunkhat te dok ah vai ah ci ci ce ce in kan ti le cu Kawl holh kan i hlan ahcun hlunghlai taktak in her ahcun khi hlasak thiam vialte vun i sawm hei ti bantuk hna zong khan her cu kan vun tuah te lai timi te zong vun chim ka duh i a donghnak lei kan donghnak hi kan nih Rungtla au thawng cu Pathian dah loin a cawlcang khomi kan si lo caah Pathian nih kan program vialte siseh hmailei kan ralkap pawl an dothlennak kong ah siseh atu dothlennak kong ah siseh kan ralkap hrial an tlaih rah an dohnak kong siseh dongh thlacamnak kan dongh tur kan khar tawn caah khan tuzan cu Pu Fung Hmung Dawrthar Sang khuabawi bawmtu kan ti lai cu vice chairman sinah khan nih khan thlacamnak kan khar piak le Pu Fung Hmung kha thlacam ding kan in sawm i thlacam hlan ah biachim dingmi te hna na ngaih sile minute pakhat a tlin tak hnga ding ah second 5 tiang hrawng na vun chim lai mah thlacamnak na vun kan peh piak te lai tiah Pu Fung Hmung nangmah sinah caan kan vun in pek. Siseh ka lawm. 12 ah kan khar lai te. Tuzan cu phun dang tein kan vun khar lai. I ka hin kan fapa Victor zong kha ka vun chimh cang i hla sak dih hnu ah pumhnak zong khin donghnak hla kan sam sa cu mu mai kan vun sak ding khin a donghnak thla kan cam te lai i zei paoh si selaw ka hin kan fapa Victor kha hla sa ding in kemin ka vun sawm ṭhan. Bawipa thluachuah Lairam in dinnak lenter u. Pathian nih a ceutermi ram a si kha. Bawipa thluachuah Lairam in dawtnak kar chin seh. Pathian nih a dawtnak in a kan hruai cu. Thangṭhat u kan Pathian, aa dawtnak kha ruat u law. Pumpak cio in a sinah lawmhnak chim sih. Cu dih cun maw unau, Bawipa sunparnak catin dinnak vennak nunter si dawtnak lung he. Lairam le a hmailei kong nang zong ruat ve mu. Pathian lawmmi ram si kha duh cio usih. Sifak ngakṭah nuhmei le rethei mihar. Ruahchannak le lungdaihnak Pathian sinah. Nausem a cawimi vialte nan fale hna cu Pathian le Laimi sining hngalter hna u. Lairam caah rian a ṭuanmi nan lungdong hlah u. Pathian bal philh hin hlah u, a kan dawtu. Thangṭhat u kan Pathian, aa dawtnak kha ruat u law. Pumpak cio in a sinah lawmhnak chim sih. Cu dih cun maw unau, Bawipa sunparnak catin dinnak remnak lenter si dawtnak lung he. Hello. Kan i lawm taktak si. Thlan vun cam hlam te ka khat nih ten ka vun thiam ta ve lai. Tu zan kan zum cu pangpar dum pakhat bak a si. Pangpar a cin tu an um, ti a toih tu an um, a par phun tling kan um. Zun hla zong kan sa. Thangṭhatnak hla, Pathian hla zong kan sa. Zei paoh a tling taktak. Kha bantuk in teinak kan hmuh tikah cun kan Halkha, kan Chinram chung hmun tampi ah hi bantuk pangpar dum bantuk hi tampi um te lai. I tuzan kan au nak kan tuahsernak vialte hi Bawipa sunparnak ca si law ram le miphun ca le dothlennak ca cang hram ko seh ti kha donghnak ah vun chim ka duhmi si. Kan zate thla kan cam lai. Oh hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa hmasa bik kan min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa Pathian Chinram cu kan sem kan chuah hlan in Bawipa kanmah Chin miphun caan a kan pekmi a si i cu chungah Bawipa Pathian myone pakua kan um i cu chungah Halkha aa tel i Halkha cu Bawipa tu ni ah capital khuapi ah nang nih na kan serpiak i cu chungah Bawipa sang le veng Bawipa Pathian pasarih na kan serpiak i cu chungah a ṭhumi cun Bawipa tuzan caan i Bawipa Pathian nangmah nih na kan dawtmi dawrthar sang zong Bawipa kan i tel ve. Rungtlang au thawng hmangin Bawipa dawrthar sang nih Bawipa ram le miphun caah Bawipa tlang kan aumi hi kanmah kan fimthiamnak siloin Bawipa nangmah kha Bawipa kan lungthin in kan in sawm i tuzan caan ah dothlennak kan tuahmi caah chawva in siseh zeitindah Bawipa fan kan kawl khawh lai tiah kan aunak cu kan hramthawk in kan lai in kan dongh tiang nangmah nih rak kan hruai i tlamtling tein na kan limter caah Bawipa kan i lawm. Cu chungah Bawipa Pathian tuzan caan ah a caan a pe i a aw a zai in siseh Bawipa Pathian ram le miphun caah caan a pemi kan fanu le kan fapa le hna Bawipa Pathian nangmah nih taksa thlarau damnak pe hna law tuzan lawng si lo hmailei caan zong hinnak in ṭha chin in Bawipa Pathian an nun an caan an chawva a pe khomi fanu fapa an sinak lai siseh an pawcawmnak rian an ṭuannak vialte zongah Bawipa Pathian nang nih thluachuahnak pe ko hna. Cu lawng si rih lo Bawipa Pathian tuzan caan ah online a rak kan zoh i ramchung ramleng in Bawipa Pathian hi dothlennak ah caan a pe i chawva a pe a kut a samhmi hna zong nangmah sin a rami thluachuah a thar in an cung ah tlung ko seh. Cu lawng si loin tuzan caan ah hi bantuk tlan aunak program a tlamtlin nakhnga ding caah Bawipa Pathian rungtlang au thawng in Bawipa ṭuanvo ngeitu hna zong hi nakin fimnak pe hna, thazaang pe hna, hi nakin ruahnak ṭha pe hna law hi nakin caan an pek khawh nakhnga ding taksa thlarau damnak nang nih pe ko hna. Cu lawng si rih lo, dawrthar sang hruaitu upa hna zong tuzan caan caan an peknak anmah le an zawn cio ah Bawipa nang nih rak kan theihpiak law Bawipa nang sin rami taksa thlarau damnak an zate cungah tlung ko seh. Tuzan tlang kan aunak a donghnak si hlah seh. Bawipa Pathian hmailei caan caan kan pe ṭhan law Bawipa Pathian hinak kan thazaang kan chuah chin khawh nakhnga Thiang Thlarau Thianghlim nang nih ram kan hruai ko. Tuzan kan caan kan donghter lai. Kanmah le kan ihnak cio kan i din ṭhan cang lai. Thiang Thlarau Thianghlim damnak kan rak kan hruai law kan phak khawh bal lomi thaizing ni khuaceu dawh zong dam le lawm in kan phak i kanmah le kan pawcawm kan rianṭuannak kan tuahsernak cio ah nang nih lam kan hruai kan umpi ko tiah Jesuh na min pakhat lawng bochan zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Thank you. Lawm a kan zohmi vialte mang ṭha dih u, chun ṭha dih u. Hmaizarh ninga nizan ni tong ṭhan ti hna lai. Hmaizarh ninga nizan cu Dr. Cung Lian Hup he biaruahnak kan ngei ṭi ṭhan te lai mang ṭha dih u, chun ṭha dih u.